Taavalu ullormut qujanarujussuaq isumasioqatigiinnermut aamma ataatsimualaarnermut innuttaasullu peqatigalugit ataatsimualaarnitsinnut aamma qujanarujorujussuaq. Siullermik ataatsimeersuarneq aallartivitsinnagu nikuilluta Atussuarput Pavungaqaqqamut. Uaniippoq atissi tunuatungaani. Kunngip taalliaatoq Atussuarput Pavungaqaqqamut. Nikuilluta. Qujanarujorujorujussuaq. Neriuppunga aamma ullormut matumunnga iterluaataallunilu, ullormut takisussamut aamma friskinngorsaataassasoq eqeersaataalluni. Taava ataatsimeersuarnermi, ileqquusimik ataatsimeersuarnermi aallartissuugut tassa, ataatsimeersuarnermi aqutsisussamik qinersissagatta. Taanna pitinnanga oqaatigissavara avataaniit malinnaasunut, kalaallisut danskisullu malinnaaneq ingerlanneqarsinnaammat. Taanna ippassartut ingerlassooq danskisut aamma kalaallisut. Til dem, der følger med via YouTube, I kan vælge at følge med på dansk eller grønlandsk. Danskisut på dansk, IA ataatsimeersuarneq. IA landsmøde 2024. Kalaallisut IA ataatsimeersuarneq 24. Yes. Taava tassa ataatsimeersuarnermi qinersineq ingerlatissavarput, apereerusuppunga. Ataatsimeersuarnermi aqutsisussamik qinersinermi innersuussuteqartoqarumanersoq. Aap. Agathe Fontain takanna. Siulersuisuunerninngaanniit innersuukkusupparput aqutsisussasoq Aminnguaq Petrussen Dahl. Akuerivarsi ilaa? Yes. Qujanaq. Qujanaq Inuit Ataqatigiit ileqquusumik ataatsimeersuarneranni maani Aasianni silageqisumik ingerlanneqartumi, ingerlanneqalersumi aqutsisutut toqqarneqarninnut. Tassa ataatsimeersuarneq una pisarnertut Inuit Ataqatigiit Kattuffiata malittarisassaani sinaakkutit inissinneqarsimasut malillugit ingerlanneqassaaq. Ippassarlu aamma isumasioqatigiinnitsinnut qujanaq. Oqaluuserisassat tulleriiaarlugit, ingerlatinnginnerani oqaatigilaarusuppara. Ippassaq aamma oqaatigilaagara tassalu malittarisassat iluani, naleqartitatut allanneqarsimasut immikkut maluginiakkakka tassalu ataqqeqatigiinneq naligiinnerlu. Taanna taakku qamanermioralugit una ataatsimeersuarneq ingerlatissagipput kissaatigigakku. Kisianni aamma oqaatigerusullugu ippassaq isumaqarama taanna aamma ilissi takutilluarissi. Taasillattaartussaagatta ippassaq sungiusalaarpugut. Una saassinniittunnguaq atuuffinnik ulikkaarpoq. Erinarsuutaallutillu. Taasissutaallutillu. Taamaammat taanna apaarilluassavarput taasinissatsinnut atortartussaagatsigu. Yes. Kisianni ingerlaarnitsinni tamakkua tikillattaarumaarpagut, malittarisassarpassuit assigiinngitsut tulleriiaarinerit, ingerlattussaagatsigit nuannersumik ulloq ingerlatissagipput neriuutigaara. Yes. Immikkoortoq 2 aallartiinnariartigu oqaluuserisassanngortitat akuersissutigineqarnerat. Tassa oqaluuserisassanngortinneqartut allaganngorlugit tamaasa pereernikuuasi. Taamaakkaluartorli, oqaatigissavara oqaluuserineqartussat siunnersuutit tassa kanani ingerlarujoornitsinni tikitassatta akornanni malittarisassanut allannguutissatut siunnersuuteqarnerat. qartoqarnikuummat aamma tassalu Tasiusarmiut siunnersuutaat nummer 3, malittarisassanik allannguutissatut aamma siunnersuutitut isikkoqarmat. Taanna immikkut malittarisassanik allannguinissamik siunnersuutit sammilerutsigit tassunga aamma ilaajumaarmat. Taavalu aamma kattuffiit oqalugiaataat siulersuisuunerit nalunaarutaata siuliani inissisimassasoq aamma taanna oqaatigilaassavara. Iminnguamik tigusipallalaariarlugu. Oqaluuserisassanngortitat eqqarsaatigalugit oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaappasinngilaq. Taamaammat aperissavassi oqaluuserisassanngortitat akuerineqarpat. Akuersisut nappaassapput. Taama isikkoqarpoq tassalu oqaluuserisassat akuerineqarput. Ingerlaqqeriarutta immikkoortoq 3-mi tassani imaqarniliortussamik qinersissaagut aaqqissuussaanikkut utoqqatserpunga. Tassunga aperissuunga imaqarniliortussamik innersuussaqartoqarumanersoq. Siulersuisuunerninngaanniit innersuukkusupparput Erna Lynge imaqarniliortuussasoq. Qujanaq. Taamaalillunilu Erna Lynge imaqarniliortussatut taaneqarpoq. Ingerlaqqeriarutta taaseqataasinnaasunik aalajangersaaneq tassa Jaani, ilaa una agguaanneqarpoq. Tamassinnut agguaanneqartoq qalipaatigissaaqisoq sungaartumik qorsunnillu qalipaatilik. Tassa taanna pillugu Jaani nassuiaateqalaassooq. Jaani, takanna. Qujanaq. Ullaaq manna nalunaarsuisimavugut aamma ilaqaratta ippassaq soorlu aallartunik imaluunniit takkuttunik, takkuttut aallaavigalugit nalunaarsuineq ingerlattussaavarput. Taava una tigusassinni seqiniusaamik sungaartumik allassimasut tassa taakkuupput taaseqataasinnaasut. Taava attaveqaatit aamma taaseqataasinnaasussaapput ukuusut nalunaarsorneqarsimasut. Knud Petersen, nappaataarina, aap, taaseqataasinnaassussaavoq. Peter Løvstrøm, aap. Susanne Immanuelsen. Aap. Anda Christiansen. Tassa taanna Qeqertarsuarminngaanneersoq maaniinngitsoq, tassa taanna tikissimanngimmat taanna piilaassuarput, aaqqissuuteqqissuarput. Taava Erika Madsen. Aap. Taava qulaaninngaanniit aallartissuunga, taakku ilaassapput taaseqataasinnaasussatut. Siulersuisuunernit Mutsi, Aqqaluaq, Aagaati, Aani, Bent, Naja, Nivi, Aqqalukkulullu tamassa taakku taaseqataasinnaasussapput. Inatsisartunut ilaasortaninngaanniit taajulerpakka Mikissuk Thomassen. Aap. Christian Jeremiassen. Yes. Peter Olsen. Mimi Karlsen. Pipaluk Lynge. Folketingimi ilaasortaq Aaja Chemnitz. Kommunalbestyrelsiminngaanniit Niels Davidsen. Jens Ole Nathanielsen. Aap, nalunaarusulaarumaarparput taasinerit ingerlatillugit. Eqqumaffissaqarput. Claus Lundblad. Niels Christensen. Marianne S. Larsen. Juliane Enoksen. Nea Sofia Pedersen Lyberth. Uju Petersen. Pipaluk Larsen Jakobsen. Jakobsen. Larsen. Yes. Edvard Nielsen Aronsen. Regine Bistrup. Ole Johansen. Gert Nielsen. Hans Jeremiassen. Hans Davidsen. Anda Berthelsen. Agnete Berthelsen. Egede Motzfeldt. Thomas Egede. Yes. Rosa Christiansen. Lis Møller. Daja Larsen. Agathe Rafaelsen. Hans McGurk Siegstad, tamaaniinngitsoq ilaa soorlu. Piissavarput takkunnikuunnginnami. Jørgen Peter Labensen. Yes. Poul Bornhus. Ludvig Larsen. Arnaq Eigelsen Expositsen. Gert Møller. Tobias Bianco. Yes. Nalunaarsukkavut taakkua nalunaarsoreerpagut, aajikkua nalunaarsorneqarput. Taamaasilluta ingerlaqqissinnaanngorpugut. Aminnguaq. Yes, taamaalilluta immikkoortut tulliani ingerlaqqissinnaalerpugut, tassalu immikkoortut tallimaat oqalugiaatit. Kattuffiit oqalugiartussat nalunaarsorneqarsimapput, tassa imaluunniit kattuffinniit nalunaartoqareernikuuvoq. Siulliullunilu sassartussaq oqalugiartussaq tassaavoq KNAPK-miit aallartitaq, tassalu siulittaasoq Nikolaj Jeremiassen. Mikrofoni ilinnut tunniuppara takanna. Paasinngilara qanoq sivisutigisumik oqaaseqarsinnaanerlunga. 2 timer. Siullermik nuannaarutigivara aalisartut piniartullu kattuffiat sinnerlugu maanga ataatsimeersuarnermut qaqqusaasinnaagama. Ataqqinartut Inuit Ataqatigiit Kattuffiannik pilersitsisut, Naalakkersuisut siulittaasuat, Inatsisartut siulittaasuat, Inatsisartuni ilaasortat, kommunalbestyrelsimi ilaasortat, nunaqarfimmi aqutsisut, immikkoortortaqarfillu sumiiffitsik aallaavigalugu sinnerlugu taasinnaallutik najuuttut, atorfilittat, kattuffiillu qaaqqusaasimasut maanga aamma sinniisaallutik takkussimasut. Tamaasa nuannaarlunga massakkut isigivakka. Soorlu qulequtiussimasarsi assorujussuaq nuannerpoq, kinguaariit nukittuut. Aamma isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit pilersinneqarnerminni taanna aallaavigalugu ingerlaarsimasut. Kisiannili oqaatigerusuppara sangujartuaarsimasoq taanna massakkumullu ingerlaaseq aamma ingerlaasigilersimagassiuk ataqqinarpoq. Nunarput manna asasarput inuiaqatigiit namminneq taaguuteqartinngisaat siulitta Inuit Nunaannik taaguuteqartissimagunagaat massakkut Grønlandimik Kalaallit Nunaannillu taagorneqartoq. Neriuutigisaraluarpara inuiaat namminneq taaguutaannik taaguuteqartinneqalerumaartoq. Soorlu kattuffissip taaguutaa Inuit Ataqatigiit, tassani nunap inui aallaavigalugit pilersinneqarsimasoq aamma ilisimaarigakku. Neriuttaraluarpunga inuttut taanna kinguaariit nukittuut pilersinneqassappata kinaassusertik tigussappassuk aamma nunap atia aqqa taaguutaa allanngortinneqarsinnaanissaa siunissami eqqarsaatigineqarumaartoq. Soorunami taanna pillugu aggersagaanngilaat, kisianni aamma nammineq inuttut eqqarsaatigisinnaasat immaqalu isumassami tunisisinnaaneq eqqarsaatigalugu anikkusutakka anilaarpakka. Kattuffik KNAPK ukiuni 70 sinnerlugit maannamut ingerlareersimasoq aammalu siulittaasut arlaqartut nangitsisuattut kattuffimmi massakkut siulittaasuuvunga. Ukiut alloralisimaarnartut, ullut alloralisimaarnartut massakkut silap immallu kissannerulernerata malitsigisaanik atugassarititaasut atorpagut, soorunami ajortuinnaanngikkaluartut, kisianni nunarput ataatsimut tamaat isigalugu avannaarsua, Kitaata Qeqqa, Kitaa, Kujataa, Nunatta Kangia, Tunu, Tunullu avannaarsua eqqarsaatigalugit inunnik najorneqartut tamaasa sinnertutut illugit massakkut kattuffimmi siulittaasuuninni assoroornartarpoq. Nunarput manna siulitta inuuffigisimavaat nunarput naleqqussarfigalugu piniakkat malersorlugit aammalu piffissaanerani inuussutissaminnik katersuillutik. Massakkut pissutsit taamaattut ajornakusoorsimapput, ilaatigut isaasalerlugu killilersuiniaannarluni killilersuinerup aqqani inuiaqatigiinni sumiiffiit eqqarsaatigalugit inuussutissatigut naammattunik pissaqarniarneq ajornakusuulersimavoq. Isumaqarpunga taanna oqaatiginngitsoorsinnaanagu avannaarsuaniittut eqqarsaatigalugit, massakkumullu suli inuussutissarsiornermi allat eqqarsaatigalugu periarfissaqanngitsut eqqarsaatigigaanni tassunga killissimavugut, tamannalu ajuusaarnarluinnartuuvoq. Piniakkat nerujanngitsut isigivaat, kisiannili killiffipput eqqarsaatigalugu tassaalersimavoq inuiaqatigiinni nunatsinnut tikeraat annertunerujussuarmik upperineqalersimanerat. Taanna isumaqarpunga kinguaariit nukittuut pilersinneqassappata nunami maani tummaarinnittut tamaanilu inunngorsimasut siunnersuisutut atorlugit ilisimasaallu atorlugit aaqqissuussisoqanngippat inuiaat nukittuut pilersinneqarsinnaanngitsut. Aamma taamaarluinnarpoq aalisarneq eqqarsaatigalugu. Assersuutigilaarlara qanittukkut ungasittorsunngitsukkut naapinnikuusara nunatsinneersuni aalisariummik pisisimasut inuttaasa ilaat taalluaannarlara norskit nigittagarsuutaa pisiarineqarsimasoq pulaarsarneqarninni pulaarpunga. Tassanilu norskeq imaluunniit Norgemi najugaqartoq oqaluttuuppaanga imatut: Norge aalisagalissuuvoq, aamma nalunngilara taamaattoq. Piniutit atortullu inuttallu tamangajaasa tamaanga nassarlugit aalisariarpugut. Taakkulu atortut atorlugit aalisarpugut. Kisiannili nunarsi imanna aalisagaqartigivoq. Piniutigut Norge sineriaani atorsimasagut tamaasa atorsinnaanagit. Affaa inorlugit atulerpagut angummassinnaannginnatta. Naak pisasseriaaseq eqqarsaatigalugu suut tamarmik nungulersutut oqariartuutigineqaraluartut, ila pissutsit piviusut aallaavigalugit eqqarsartariaqalerunarpugut. Tassa imaappoq ukiut kaajallallugu sinerissatsinni najuisut piniartuugunik aalisartuugunik tusaaniarneqarnerusariaqalerput. Aap, immaqa oqaatsit sakkortuut ilaatigut taamatut eqqarsaraanni atukkakka taamatut taaneqarsinnaapput. Kisianniliuna inuiaqatigiittut killiffik eqqarsaatigalugu tassunga killissimasugut. Nunatsinnut tulluta. Peqassuseq aallaavigalugu ingerlatsigutta siuligut massakkut inulersimasagut unammillersinnaagaluarpagut. Assersuutigilara saarullik. Saarullippassuit massakkut najuupput. 20.000 tonsi aallaavigineqarput. Taakkulu kisitsisit taaneqartut tassaapput Nuuk Kangerluinnaaniluunniit qaqinneqarsinnaasut. Kangerluppassuimmi allat. Nunattami sineriaa, nunattami kangia, pisassiivigineqanngitsorluunniit eqqarsaatigalugu. Ila periarfissarpassuit massakkut naleqqussarfigalugit ingerlaarutta inuiaqatigiinni kinguaariinni nukittuunik pilersitsinissaq siunitsinniigunarpoq. Inuit Ataqatigiit ingerlatitaaneranni nuannaartunartorpassuit inuit aammalu uanga nammineerlunga suleqatigisarsimasakka pikkorissut suleqatigisarnikuuakka. Uani oqaatigilara, qujassuteqarlunga aallartikkama minitara Folketingimi ilaasortaq aamma tamaani akornanniissasoq. Tassa imaappoq Inuit Ataqatigiit kattuffik pisorsuuvoq. Qinigarpassuit piupput. Aammalu nalunngilara nukittuumik pikkorillutik qinikkat ingerlasut. Suleqatigiikkutta aammalu ataqqeqatigiilluta ingerlagutta nunarput inuilu kivitassat isumaqarpunga ajornannginnerusumik kivitseqatigiiffigisinnaagipput. Assersuutigilara ukua qamutit aammalu qimmeq. Tassaasimapput ukiorpassuarni aamma sikusartumi inuuniarnikkut annertuumik kivitseqataasimasut aammalu inuuniarnikkut annertuumik pilersuissutaasimasut. Massakkut uterfigeqqilaarlara nunatsinni inuuniarnikkut killiffik eqqarsaatigalugu avannaarsuaq aammalu nunatta kangia qiviarutsigu, sikuniaasaartarnera eqqarsaatigalugu inuuniarnikkut ajornartorsiortoqartoq. Inatsisartuni ilaasortaaninni pissutsit taamaattut takoreernikuugakkit ataatsimeersuarnermi aqutsisut massakkut nikuippoq. Tassaasimassooq piffissamik sivisuallaamik atuilerlugu. Taamaattumik nakkaasiiniartariaqalissagut oqalunni nuanneraluaqisoq. Ataatsimeersuarnermi inerititaqarfiusumik kissaallusi, siunissamilu sulilluarnissassinnik kissaallusi, aammalu kattuffiup siulittaasuat assannik isaassillunga, sukkulluunniit oqaloqatigineqarsinnaasutut, sukkulluunniit aggersarneqarsinnaasutut, aammalu paasiniaaffigineqarsinnaasutut assannik isaassillunga ataatsimeersuarluarnissassinnik angusaqarluarnissassinnisut kissaappassi. Qujanaq tusarnaagassinga. KNAPK-p siulittaasua Nikkulaat Jeremiassen, qujanaq oqalugiaatinnut, qujanarlu nikuinnaq qanoq isumaqarnersoq paasigakku. Kattuffinniit oqalugiartussat tulliuttut 5 minutsikkaartumik periarfississavakka oqalugiarnissaannik. Tulliutillusoorlu QAK-miit Henrik Sandgreen, takanna. Ja, siullermik, IA, tassa Inuit Ataqatigiit, ukiuni 45 pilluaritsi. Tassa ukiut 45-ussuit. Siullermik oqaatigilaassavara tassa QAK kattuffittut nutaajuvoq. Taanna pilersinneqarluni Kalaallit Nunaata sineriaani sinerissap qanittuani raajarniarnermi pisassaatillit ataatsimut kattullutik 2022-mi isummermata kattuffiliussallutik. Taannalu piviusunngortinneqarpoq, tassa maannakkut siullermik SQAK-mik ateqaraluarpoq, tassa sinerissap qanittuani raajarniat kattuffiat. Kisianni pilersinneqarnermini qaammatialunnguit qaangiutiinnartut aalisariutaatillit ilaasa kissaateqarnerat tunngavigalugu atia allanngortinneqarpoq. Immikkut ittumik ataatsimeersuartoqarneratigut Taamaalilluni taamanikkut pilersinneqarpoq taaguuteqalerlunilu sinerissap qanittuani imaluunniit qalerualinniat aalisarniallu kattuffiat. Tassalu taamaalilluni kissaatigineqarami aamma qaleralinniarnermi ingerlataqartut, saattuarniarnermillu ingerlataqartut. Tassa naatsumik oqaatigalugu aalisariutaatillit mikisunik ataatsimut kattunnerivaat. Taannalu ullumimut tikillugu ingerlavoq. Aamma tulluartuussanngilaq oqassaguma ima sukkatigisorsuarmik alliartortoq. Patajaattorujussuarmik ingerlavoq. Aamma, qanoq oqassuunga, aqutaasumik ilaasortanngorsinnaanerit tamarmik suliarineqartillutik, nakkutigineqartillutik, piumasaqaatitaqarmat. Taamaammat ilaasortaqarneq ullormiit ullormut sukkasoorujussuarmik ingerlanani eqqarsaatigilluaqqaarlugu ilaasortanngortarneq ingerlavoq. Kisianni nuannersorujussuarmik ukioq manna aamma pisoqarpoq, assut ukioq manna ilaasortaqarnerup nalunaarutigineqartartut saaffiginnittartullu ukioq manna ingerlalluarneri taanna nuannaarutigivarput. Taamatut oqariarlunga ilisimasarput tassaavoq aamma ilaatigut Inuit Ataqatigiit aamma ilisarnaataasa ilagivaat inuiaqatigiit iluanni oqimaatsunik aalajangigassani ilaatigut naalakkersuinermi suleqataanermigut piviusunngortitsisarneq taanna IA-p nammineq ilisarnaataasa ilagivaat. Isumaqarpunga taanna IA-miunut aamma pilluaqqussutigisariaqartoq. Arlaleriarluta takusaratsigu apeqqutit oqimaatsut aalajangerniarnerini immaqa ilaatigut allaat naalakkersuisooqatigiinnik akeqarsinnaasunik aalajangeeqataasarnera sapiissuseqarneruvoq, aammalu sapiitsuliornerulluni, aammalu inuiaqatigiinni ilumoornermik tunngaveqarluni akisussaaqataaniarnermik oqariartornertut taamatut suleriuseqarneq uanga nalilertarakku. Taannalu immaqa nunatsinni aamma ullumikkut killiffigisatsinni assorujussuaq unammillernartuusoq aamma malugisinnaavara. Aamma partiini allani. Aaqqissuussaanitsinni inuiattut killiffeqarpugut immaqa tamatta suliassaqarfigisatsinnik kattuffiugutta partiiuguttalu inuiaqatigiinni aalassassimaarneqarmat. Kisianni aalassassimaarneq piinnarlugu aamma miffissarsiulissanngilagut kingunerluutigisinnaasaat tamaasa puigorlugit. Aalisarneq, sinerissap qanittuani aalisarnermik aammalu aalisartut maannakkut nunatsinni avatitsinnilu immikkut ilisimasallit pinngortitaq immap pissusaani allanillu ilisimasalippassuit peqatigisareerlugit oqartariaqarunarpunga maannakkut tullinnguussimagunarpoq ukiuni ima amerlatigisuni ilisimallutigit suut tungaanut ingerlasoqarnera ilisimallutigit oqaluttuaralugit oqaluttuaralugit, killiffipput pissanganartorujussuuvoq minnerunngitsumik nunami aalisarnerinnarmi inuutissarsiuteqarfiusumi. Oqaluttuarineqartuarpoq piujuaannartitsineq tunngavigalugu pisuussutinik atuisoqassasoq. Kisianni ajoraluartumik ullumimut tikipparput amigaatigalugu, sunaana amigaatigigipput iliuuseqarnissaq, oqallinneq, pinnaanneq, maannakkut tikissimavarput, avannaani qaleralittassat aaqqiagiinngissutigineqarput, Qeqertarsuup Tunuani maannakkut 13.000 tonsi allaat angullugu ukiumut aalisartittarparput, Upernaviup eqqaani ukiumut qaqinneqartarpoq 6.000 tons, 9.000 tonsimik pisassaqarfiusumi, taamatut aqutsineq ingerlaqqissinnaanngilaq. Taanna allatut iluarsartuussiffigineqartariaqarpoq, taamaammallu pingaarutilerujussuuvoq, aalisarnermut inatsisissaq akuersissutigineqareerpoq, taassuma malitsigisussaavai nalunaarutit qanoq periuseqartoqarnissaanut, nalunaarutit 20 tungaanut suliarineqarput. Inuiaqatigiit taakkunannga sulinermi qaninnerpaamik peqataatinneqartussaapput, kattuffiillu ilaasortatik paasitinniartussaavaat, akisussaaffillu taanna kattuffinniippoq. Suliassaq imaannaanngitsoq tikeqqavarput, ullumikkut sulineq aallartittariaqarpoq, qaammatimineeraannannguupput januaarip aallaqqaataani, inuiaqatigiit atugaat ullormiit ullormut allanngortussaapput. Taamaammat ullumikkut killiffik imaannaanngitsorujussuuvoq aamma. Sulineq aallartinneqartariaqarpoq ilimagilluinnarparalu, nalunaarutit allallu takkussuuppata apeqqutit Aalinnguit imaaliniartugut, Aalinnguit imaaliniartugut. Taamaammat sulineq aallartittariaqarpoq, uagut kattuffittut sineriak tamaat oqaluttuartariaqalerpugut, qanoq uku aalajangerneqartut paasineqartussaasut. Qujan. Henrik Sandgreenimut qujavugut, QAK-meersumiit. Tullinnguutissaaq Siumumit alaatsinaallutik malinnaasoq aappaat Amalia Borup oqaaseqalaarniarpoq aamma. Maanngariartuaarnerani oqaatigisinnaavara Amalia tulleralugu, Amalia tulleralugu Enhedslistemiit peqataasoq Jette Gottlieb aamma oqaaseqassammat. Taanna qallunaatut oqaaseqarmat imatut siunnersuutigissavara uuma filmiliuuteerannguup eqqaani natermi ipput siutequtit. Pisariaqartitsisoqassappat tigusereertoqarsinnaavoq Jettep oqalugiarnissaanut, Titap nutsigaa tassuuna tusarnaarneqarsinnaassammat. Amalia, takanna. 5 minutter. Aluukkut. Siullermik oqaatigerusuppara alaatsinaatutut peqataanissatsinnut aggeqqusissammut aammalu oqaaseqarnissatsinnut periarfissinneqarnitsinnut qujanaq. Partiit assigiinngitsut marluuvugut. Naalakkersuisooqatigiissalluta suleqatigiinniarluta aalajangersimasut. Taanna suleqatigiinneq isumaqanngilaq partiit suleqatigiittussat suleqatigiilersut assigiilernerannik. Partiimmi assigiinngitsut marluuvugut aammalu isummagut assigiinngissinnaasarput. Naalakkersuisooqatigiinnermi pisariaqartut marluupput: suleqatigiissinnaaneq aamma suleqatigiissutissaqarneq. Politikkikkut aqutsinermi ilaatigut qulequttat angisuut tikittariaqartarpagut. Nunami ineriartortumi naalagaaffinngoriartornerullu aqqutaani inissisimasumi inuugatta. Suleqatigiissinnaanitsinni tunngaviliinerpaasut tassaapput: akunnitsinni tatigeqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq, attaveqatigiinnerput, taamatullu aamma naaperiaasinnaassuseqarneq. Taakkuupput uummaarissumik suleqatigiinnitsinnut tunngaviliilluartut pingaarnersaat aammalu inuiaqatigiinni pisariaqartinneqartut. Oqaaseqarneq manna iluatsillugu IAK siulersuisuuneri siulittaasoq, siulittaasullu tullii qinigaaffimmi matumani atuuttut suleqatigiilluarsimanitsinnut quttavigiumavagut. Taamatullu siulersuisunngorumaartussat suleqatigeqqinnissaat qilanaaraarput. Neriulluta aalajangigassani suugaluartuni sapiissuseqarluta aalajangiisinnaassuseqarlutalu ukiorpassuarni qineqqusaarutaajuarsimasut timitalersorneranut sulinerput ataatsimoornermik suleqateqarsinnaanermillu toqqammavilik ingerlateqqissallutigu. Siulittaasorput najuukkusukkaluarpoq, kisianni angallannermi atugassarititaasut pissutaallutik najuussinnaanngimmat. Taamatut naatsumik siumut sinnerlugu oqaaseqarlunga siulittaasutta Erik Jensenip aammalu siulersuisuuneq qatimma inuulluaqqussutaanik apuussigivigilaarpassi. Ataqqinartup Jonathan Motzfeldtip oqartarnera issuarlugu oqassuunga. Oqaq amigavippoq, assaat sulissapput. Ataatsimeersuarluarnissassinnik angusaqarluarnissassinillu kissaallusi qujavugut oqaaseqalaarsinnaagatta. Amalia Boorupimut Siumumeersumut qujavugut. Tullinnguullunilu oqaaseqassooq Enhedslistemiit peqataasortarput Jette Gottlieb. 5 minutter, takanna. Ja, tak for, at jeg får lov at sige nogle ord. Jeg har lovet at tale langsomt og tydeligt og kort. Jeg er meget glad for at kunne sende en hilsen fra Enhedslisten i Danmark. I er jo på en eller anden måde vores storebror, fordi I blev stiftet 10 år før vi gjorde, men vi blev stiftet på samme grundlag. Verden har en krise, der vokser. Og jeg ser det som tre forskellige kriser, som alle hænger sammen. Den ene er klimakrisen, og det er den, vi egentlig taler mest om, og det er godt. Den anden vil jeg kalde krigskrisen. Vi har i de senere år levet i en relativt fredelig situation, men nu er modsætningerne voksende, og vi har meget svært ved at håndtere de krige, der opstår rundt omkring. Den tredje krise, jeg vil nævne, er den sociale krise. Vi har aldrig før haft så stor en forskel på rig og fattig, og ikke bare en stor forskel, men en forskel, som er voksende. Og vores respektive partier blev netop stiftet for at vende den udvikling. For vi ville ønske os en mere grøn og bæredygtig udvikling i stedet for en klimakrise. Vi ønskede os fred i stedet for en krigskrise, og vi ønskede større lighed i stedet for en social krise. Vi må indrømme, at i den tid, vores partier har levet, er det sådan set blevet værre på alle tre punkter. Og vi står faktisk nu i en meget vigtig situation, fordi det er nu, vi kan vælge om, hvis man skal bruge store ord, om verden skal bestå. Det arbejder vi hårdt for, og det gør vi på mange måder fælles og enigt mellem vores to partier. Vi bruger mange samme måder at gribe tingene an på. Jeg kan for eksempel sige, at den parole, som vi har brugt i den seneste valgkamp, det hedder "På din side". Og det ligner jo meget det, der står på jeres banner ude foran her: "Vi er med dig." Så der er rigtig mange punkter, hvor vi gør tingene på samme måde, og vi har også internt en, hvad skal vi sige, indenlandsk, mange af de samme problemer, og dog også store forskelle. Når jeg tænker på den debat, der var i går om bosteder i Grønland, og så tænker på den debat, vi har i Danmark, der handler om udkantområder, så kan jeg sige, vi synes, vi har store problemer i udkantområderne. Men der er dog ikke noget område, der er mere end 50 kilometer væk fra en by, der er større end Grønlands befolkning samlet. Så derfor kan I selvfølgelig ikke se, at der kan være nogen af den slags problemer. Oven i købet er det sådan, at der er mindst én vej, muligvis en motorvej fra den udkantsbeboelse, som vi har, og så til den by, der altså er større end Grønlands befolkning. Så jeg har fornemmelsen af, at I ville virkelig underkende, at der skulle være nogen som helst problemer. Men alligevel er der jo udtryk for noget af det samme, nemlig forskellen på levevilkår, som findes inden for vores lande, og som vi prøver at ændre på. Så jeg ser mange af de debatter, I har haft om bygde- eller om bostedspolitik, som lidt parallel med de debatter, vi har om det skæve Danmark. som i øvrigt fører til en udvikling, som I allerede har langt overskredet, nemlig at vores hovedstad kommer til at udgøre en tredjedel af landets befolkning. Og der er Grønland jo meget længere fremme, må man sige. Jeg tror, det er vigtigt at sige, at den måde, jeg har opfattet det, jeg har hørt af debatten indtil nu, det er, at I sætter et meget, meget stor streg under ordet sammenhold. Og det tror jeg er en meget vigtig forudsætning for at bære videre, en vigtig forudsætning for at vinde nogle af de kampe, som vi står i, i forhold til de tre kriser, jeg talte om. Og jeg vil håbe, at jeg kan bringe noget af den inspiration med hjem til vores landsmøde og sige noget til vores landsmøde om, hvordan sammenhold kan være med til at bære. Jeg synes, det har været det mest bærende ord, jeg har hørt i jeres oplæg og i jeres debatter. Så jeg håber virkelig, at ordet sammenhold, som er beslægtet med ordet solidaritet, at det er det, der kan blive bærende i vores to partiers fremtidige virke. Og tak for det, og jeg vil bringe inspirationen med hjem og fortælle om det, jeg har hørt her. Tak. Jette Gottliebimut, Enhedslistemeersumut, qujavugut. Taava oqaaseqartussaq kingulleq maaniinngilaq, kisianni tassaalluni ICC-p siulittaasua Sara Olsvig videokkut immiunneqarnikuuvoq, taannalu pikuuna aallakaatissavarput. Immaqa aamma qanillilaarsinnaavagut ikunngarluta takulluarnerujumallugu. Laaffi, inuit issippata appiinnariuk. Sinnaasimanngilanga ajoraluartumik. Neriuppungali ataatsimeersuarnissaq ajunngilluinnartumik ingerlassasoq, neriuppungalu aamma eqqartueqatigiinnissasi imartuujumaassasoq pisarnitsitut, imartuujumaassasut angusallu aamma soorunami tigussaasuullutillu sunniuteqarsinnaasumik inississorneqarumaassasoq. Tamaaniippunga Genèvemi sapaatip akunneri kingullerni marlunni nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit, Naalagaaffiit Peqatigiinni inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiivini ataatsimiittoqarmat sapaatip akunnera kingullermi nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii siammasissumik eqqartorneqarput, suliarlu taanna ukiut tamaasa ingerlasartoq ingerlanneqarluni, ataatsimiinneq ukiut tamaasa ingerlanneqartartoq ingerlanneqarluni. Nuannaarutigaara maluginiarakku naalagaaffiup sinniisuisa akornanni naalakkersuisuninngaanniit aamma sinniisoqarmat akuulluarlunilu oqallittunut aamma nalunaaruteqartarlunilu oqaaseqartarmat nuannersunik pitsaasunillu. Una sapaatip akunnera ataatsimiinneq alla oqaluttuarisaanermi immikkuullarilluinnartuusoq pivoq. Tassami massakkut ukiuni qulini sinnerlugit ingerlanneqarsimasumi anguniagaq alloriaqqiffigalugu suliaq tigussaasunngorlugu ingerlanneqarpoq. Pineqartoq tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiinni nunat inoqqaavisa toqqaannarnerusumik namminnerlu oqartussaassutik, tassa naalakkersuisutik, inatsisartutik, qangaaniilluunniit aalajangiisartutik aqqutigalugit, NGO-tut peqataanatik imaluunniit naalagaaffiup sinniisuinut akulerutiinnarlutik peqataanatik namminneq peqataasinnaanissaannik aqqutissiuussinissamik eqqartueqatigiittoqarmat. Immikkuullarissusaalu tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiinni inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit naalagaaffinnit ilaasortaaffigineqartumi siullermeersumik nunat inoqqaavisa siuttui sinniisuilu naalagaaffiillu sinniisui toqqaannartumik tamanna pillugu oqaloqatigiimmata. Ataatsimiinnerlu taanna tassa anguniarlugu sukataartoqarsimavoq ukiorparujussuarni, ilaatigut aamma nunatsinninngaanniit, ICC-minngaanniit, Inatsisartuniillu aamma peqataaffigineqarsimasumi. Tassami ukiut massakkut 11 matuma siorna Altami Sápmimi naapittoqarpoq. Tassani nunat inoqqaavi 600 pallillugit nunarsuarmioqatigiit akornanni immikkoortortat arfineq-marluusut tamarmik sinnerlugit peqataaffigineqartumik, naalagaaffiit peqatigiinnit nunat inoqqaavi pillugit ataatsimeersuarnissamut 2014-imi pisussamut taamani piareersaaqatigiittoqarluni. Tassanilu naalagaaffiit peqatigiit nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit nalunaaqutaat atuutsilersikkumallugu inassuteqaatinik assigiinngitsunik isumaqatigiissusiortoqarluni. Inassuteqaatillu taakkua ilagivaat naalagaaffiit peqatigiit nammineerluni naalakkersuisunik, inatsisartunik, allatigullu qangaaniilli aalajangiussisartuusimasunik nunat inoqqaavineersunik aamma inissaqartitsisalernissaa. Taamaammat una sapaatip akunnera pinngitsoornanga maaniittariaqarsimavunga Genèvemi, suliarlu taanna nangillutigu ingerlateqqissavarput oktobarimilu aamma taamatut ataatsimiittoqaqqissaaq. Nunarsuarmioqatigiinni pisut ilaatigut amiilaarnarlutillu ernumanartortaqaqaat. Nuannaarutigivaralu takusinnaagakku nunatsinni partiit arlaliusut amerlasuut amerlanerit nunanut allanut politikkikkut erseqqissumik politikkimik aamma suliaqarlutillu nalunaaruteqaqataammata. Suliarlu taanna pingaarutilerujussuussaaq tassami nunarsuarmioqatigiit akornanni Issittoq Kalaallit Nunaallu soqutigineqarpoq, soqutigineqarneralu annertusiartuinnarluni aningaasarsiorfissatut, aqqutigineqartussatut angallannikkut, sorsunnerit eqqarsaatigut assigiinngitsutigut aamma inissisimanera eqqarsaatigalugu. Taamaammallu nunatsinni ilutsinni partiikkaartumik inuiattullu nunarsuarmioqatigiinneq qanoq inissisimaniarnerput pillugu eqqartueqatigiinnerput annertusartariaqarparput. Nalunngilaralu Inuit Ataqatigiinni tamanna pingaartinneqartuaannartoq, soorlu aamma soorunami inuiaat akornanni peqqinnissamut isumaginninnikkut, atuartitaanikkut, ilinniartitaanikkut, allatigullu sutigut tamatigut eqqartugassanik pingaarutilinnik aamma eqqartueqatigiittoqartuaannartoq. Ukiuni makkunani pisut imaannaanngitsut eqqarsaatigalugit nunatsinni aamma nipi ersarissoq pisariaqartinneqartoq tassaavoq Issittup eqqissisimajuarnissaa, sorsuffigineqannginnissaa. Tamattumallu eqqartornerani Kalaallit Nunaata aappaaguminngaanniit Issittumi siunnersuisoqatigiinni siuttooqataalernissaa imaannaanngitsumik aammalu pingaarutilimmik suliaqarfigineqartariaqarpoq. Piareersarfigineqartariaqarpoq, erseqqissumillu tamanna aquut tigumminera tamannalu qanoq atussallugu eqqartorneqartariaqarluni. ICC-mi sulineq annertooq suliarivarput, suliaq annertooq suliarivarput tassunga tunngasoq. Qanittumi ungasinngitsukkut Issittumi siunnersuisoqatigiinni qanoq suleriaatsip pitsanngorsarsinnaanissaanut tunngasunik siunnersuusiorluta avammut nalunaaruteqarpugut. Neriuppungalu taanna aamma ilissinnit isumassarsiorfigineqarluarumaassasoq, soorlu aamma neriuttunga partiinit allanit isumassarsiorfigineqarluarumaassasoq. Pingaaruteqartorlu tassaavoq siunissami Kalaallit Nunaata qanoq inissisimanissaata eqqartorluarnissaa partiit sunaluunniit pineqaraluarpat. Aamma eqqaanngitsoorusunngilara nunatsinni alloriarneq alla pingaarutilik aamma ingerlanneqarsimammat peqataaffigilaarsimasannik assigiinngitsutigut nalunngisassitut aammalu IA-mi siuttuusimasut allat peqataaffigisimasaannik. Tassalu siunissami naalagaaffittut namminersortutut Kalaallit Nunaata tunngaviusumik inatsisissaatut missiliutip suliarisimanera. Missiliutip imarisai imatut itinerusumik iserfiginngikkaluarlugit eqqaarusutara tassaavoq naalagaaffittut inissisimaleruni Kalaallit Nunaat uuma tunngaviusutut inatsisissatut siunnersuutip aallaqqaasiutaani erseqqissumik ilanngullugu allassimammat Kalaallit Nunaanni nunap inoqqaavi tassaasut inuit pisuussutit pigineqartut uumassusillit uumassuseqanngitsut nuna imaq pisuussutit tamaviisa tassaasut inuiattut ataatsimoorussullugit pigisassat tamannalu tunngavigineqartuassasoq siunissami. Kiisalu aamma allassimavoq innuttaasut kikkulluunniit Kalaallit Nunaanni siunissami innuttaassuseqarnikkut naligiimmik pisinnaatitaaffeqassasut. Taakkualu tunngavigisassat pingasut immikkut maluginiaqorusuppakka, taakkuuppummi alloriarnerit tullissaat ingerlanneqalerpata uanga isummanni tunngavigilluinnarneqartariaqartut. Pingaarnerli tassaavoq innuttaasut inuiaallu akornanni missiliutip taassuma eqqartorluarneqarnissaa, tamatumallu piareersarneqarnissaa, sukumiisumik, peqataatitsisumik, ammasumik, akuutitsilluartumillu. Neriuppunga ataatsimeersuarneq una angusaqarfiulluarumaassasoq, neriuppungalu aamma tulliani ataatsimeersuartoqalerpat peqataasinnaajumaassalluga. Assullu usorivassi, Avannaani Diskobugtimi aasarisseruttortoq ataatsimoorassi. Tamassi ajunnginnerpaamik kissaappassi, angusaqarluarisi, qujanarlu oqaaseqalaarnissannut qaaqqusisimagassi, IA-mut siulittaasuusimasutut. Qujanaq. IA-p siulittaasorisimasaanut maannalu ICC-p siulittaasuanut Sara Olsvigimut qujavugut. Ingerlaqqissuugut, tassa immikkoortut marlussuit ingerlatereerutsigit unikaallakkumaaratta. Oqalugiartunullu aamma sinnerinut qujanarsuaq. Okay. Avaaraq, okay. Ala minitaqangajappugut. Naamik, Leif uatsi. Taanna tassaniissanngilaq ilumut. Maanna immikkoortut arfernat tikissavarput, tassalu siulersuisuunerit nalunaarutaat, taanna agguaanneqareernikuuvoq tamassinnut. Taannalu aaqqissuussaanikkut siulittaasup tulliata. Imaluunniit siulittaasup saqqummiutissavaa. Siulittaasup Múte Bourup Egedep saqqummiutissavaa, takanna. Asasakka aallartitat Inuit Ataqatigiinni suleqatigut avataaniit tikillutik najuuttut tusarnaariat atortorissaarutigullu aamma malinnaassusi. Siulersuisuunerit sinnerlugit siulersuisuunerit nalunaarutaat, tassa ataatsimeersuarnermut kingullermik 2021-mi ullumimut 2024-mut ukiuni pingasuni kingullerni ingerlanneqartut imaattoq saqqummiutissavara. Kingullermik 2021-mi septembarimi ataatsimeersuarnitsinnit pisoqarsimaqaaq. Kattuffipput nunap aqunneqarnerani akisussaasuuvoq. Naalakkersuinikkut ingerlatanut tamanut nunaqarfinni aqutsisuni, kommunalbestyrelsini, Folketingimi, Inatsisartuni naalakkersuisunilu annertuumik akisussaaffeqarluni. Siulersuisuunerit sinnerlugit pinngitsoorumanngilanga anguniakkatsinnut ullut tamaasa suleqataanissinnut qujassallunga. Aammalu pinngitsoorumanngilanga ukiuni kingullerni siulersuisuunerni ilaasortanut tamanut suleqatigiissimanitsinnik. Immikkoortortaqarfinnik suleqateqarneq ataatsimeersuarnermut kingullermit oqartussaaqataanerusumik immikkoortortaqarfinnit kissaateqartoqarnera suliassatut ingerlatassatut suliarisimavarput kissaatigineqarmat. Kattuffitsinni allattoqarfitta nutarteqqinneratigut siulersuisuunerit aalajangerput sulisugut ataqatigiiffilerisumik, sulisumik, sulisutigut ataqatigiiffilerisumik atorfinitsitsisoqassasoq. Allattoqarfiup aaqqissuuteqqinnera suliassaasimavoq annertooq, maannamullu ataqatigiiffilerisumik atorfeqartoqalersimalluni. Atorfeqartitsinikkut attaveqarneq ataavartoq ingerlavoq. Minnerpaamik kvartalikkaartumik attaveqarnerit ingerlanneqartarput ataatsimiinnerillu suliniutinullu siunnersuinerit ingerlanneqartarlutik. Kattuffiup ataqatigiiffinnik suleqateqarnera ineriartortuassaaq. Kattuffipput 2023-mi ukiuni 45-nngortorsiorpoq. Nalliuttorsiornitsinni sinerissami kaffillernerit nalliuttorsiortitsinerillu ingerlanneqarsimallutik. Ulluinnarni oqarasuaatikkut attaveqartarneq annertunerusumik ingerlavoq, attaveqaatitigullu e-mailitigut, SMS-gruppeqarnerit allatigullu attaveqaatitigut attaveqartarnerit atorlugit kommunikkaartumik imminut attavigisarnerit assigiinngitsutigut nalunaarfiginerit oqaaseqartarnerillu ingerlanneqarput. Upernaakkut ukiakkullu kommunikkaartumik ataatsimiisitsinerit ingerlanneqartarput. Ataatsimiisitsinerni kattuffimmiit eqqartortikkusutat oqaluuserisassanut ilanngunneqartarput. Immikkoortortaqarfiit saqqummiisarput ingerlanertik pillugu kommunalbestyrelsini ilaasortat gruppiiniit ilisimatitsisoqartarpoq. Immikkoortortaqarfiillu kommunalbestyrelsit sulinerannut apeqqutissaqarunik eqqartorneqartarlutik. Taamatut ilisimatitseqatigiittarnerit pitsaasuupput. Uparuagassaqartillugu immikkoortortaqarfinnit kommunini ilaasortanut apuussisoqartarmat suliakkiisinnaasarlutillu. Tamanna pissusissamisoorpoq. Kaammattuutiginarpoq kommunalbestyrelsimi nunaqarfinnilu aqutsisuni ilaasortat oqaluuserisassanngortitsisarnerminni immikkoortortaqarfinnut ilisimatitsisarnissaat peqataatitsisarnissaallu. Kommunikkaartumik ataatsimiisitsisarnerit pisariaqartuaannassapput. Ataatsimiinnerit tamarmik takutippaat kommunini suleqatigiinnerput pitsanngorsarsinnaajuaannaripput. Immikkoortortaqarfiit qinikkanik suleqateqarnerat pingaaruteqarpoq. Kommunalbestyrelsinut tunuliaqutaasut qanimullu suleqatissat malinnaatinneqartuartariaqarmata isummersortinneqarlutillu. Taamatuttaaq pingaartigaaq qinikkat kommunikkaartumik ataatsimiinnermi peqataasarnissaat ataatsimiinnermi pisariaqartarnerat maluginiarneqartarmat. Suleqatigiissutigisariaqakkat saqqummertarput suliassaalerlutillu qinikkallu peqataasarnissaasa taamaammat pingaassusaa tassuuna ersertartoq siulersuisuunerit maluginiarpaat ingerlatanit taakkunani. Aamma pisariaqarpoq Inatsisartut kommunalbestyrelsillu qanimut suleqatigiiffeqarnissaat. Inatsisiliammi kommunit innuttaasunik qanimut sullissisutut timmitalerlugit suliarisussaavaat. Taamaammallu inatsisiliornermi Inatsisartut kommunimi qinikkanik suleqateqarnerat pitsanngorsartariaqartoq maluginiarparput aamma. Kommunini suliatigut nukittunerulernissarput anguniagassaavoq, maannalu siulersuisuunerit malittarisassatigut aaqqissuussaanerisa allanngortinneqarnissaanik siulersuisuunerit inassuteqarput. Taamaaliorpugut takusinnaagatsigu nunap immikkoortuini nukittorsagassaqarluta. Ataatsimoortarnerput annertuumik nukissanik aallerfiusarpoq. Aasaanerani nuna tamakkerlugu katerittarnigut kingumut ingerlanneqaqqilerput. Nuna tamakkerlugu 2016-imi Narsami katerissimalluta 2023-mi Nuummi katersuuteqqippugut. Kujataaniit angallannikkut takkuttoqanngikkaluartoq kiinarsilluta naapinnerput tamatsinnut nukissamik tunisivoq, soorlu maani ataatsimeersuarnerput aamma taamaattoq. Aasaanerani katerinnermi siorna kattuffitta ukiut 45-nngortorsiornerat nalliuttorsiutigaarput. Siulittaasuusimasut tamarmik peqataaffigisaanik oqalugiartoqarpoq. Manna iluatsillugu siulittaasuusimasut tamassi qujaffigeqqikkusuppassi, aalajaallusi attavissaajuarassi qujanaq tamatsinnut. Aasaanerani katerinnermi annertuumik sammisaqarpugut. Suliat ilaatigut peqqinnissaqarfimmut tunngasut, ilinniartitaanermut, aalisarnermut nunattalu aningaasaqarneranut tunngasut saqqummiunneqarput. Taakkua sammisat iluaqutigalugit naalakkersuinikkut suliagut ingerlappagut, ilisimallugu immikkoortortaqarfitsinni tapersersorneqarluta. 2023-mi allattoqarfimmiit angallavigineqarpoq Kommune Kujalleq, immikkoortortaqarfiit Qaqortoq aamma Narsaq pikkorissaaffigineqarlutik iluarineqartumik. Angallannerup ilungersunarsinnaanera peqqutaalluni pilersaarutit malillugit Nanortalimmut apuuttoqanngitsoorpoq ugguarineqaqisumik. Neriuppuguttaaq ukiup tulliani siulersuisuuninngortut kommunit tamarmik tikinneqarnissaannut aningaasanik immikkoortitsiumaartut. Kattuffitsinni ataqatigiissaarisutta angalasarnerani immikkoortortaqarfinnut ataatsimeeqateqartarpoq, qinikkatut angallavigisamini immikkoortortaqarfiit ataatsimeeqatiginissaanik neqerooruteqartarluni iluatsittartumik ataasiakkaat eqqaasanngikkaanni. Immikkoortortaqarfiit kaammattussavagut eqqartortikkumasaminnik nammineq aamma siulliullutik saaffiginnissuteqarsinnaasarmata. Kattuffik kisimi siulliunngikkaluarluni aamma immikkoortortaqarfiit saaffiginnittarnissaat pisariaqartarmat. Naalakkersuinikkut anguniagarput inuit imminut napatittut inuiaqatigiit namminiussuseqarlutik nammaqatigiillutillu namminiilivittussat anguniagarput pingaarutilik sulinitsinni atoratsigu nammineq suliniuteqarluta ingerlasarnissarput pingaarpoq. Kattuffiup tamanna anersaaraa suliassamik inerisagassamik peqartuartillugu kattuffipput suleqatigisinnaajuaannarparsi. Siulersuisuunerit immikkoortortaqarfik suleqatigalugu ukioq suliffiusoq kingullermi ataatsimeersuarnissamut piareersarnerit allattoqarfipput suleqatigalugu ingerlappaat. Upernaaq Inatsisartut ataatsimiinneranni aalisarnermut inatsisissamut suliaq annertuumik ingerlassimavarput. Aqqutaa imaannaanngilaq tamatigut isumaqatigiittuaannannginnatta. Inuit Ataqatigiit tunngaviusumik anguniagaanni isumaqarpugut inuiaqatigiit ataatsimut pigisaasa inunnut amerlanerpaanut iluaqutaasussat. Tamanna anguniarlugu aalisarnermut inatsisissamut suleqataavugut. Allannguinerit tamarmik annernartumik aalajangiiffiusinnaasarput. Sapiissuseqaraannilu aatsaat taamaaliortoqarsinnaavoq. Aalisarnermut inatsisissamut suliaqarnermi kattuffitta iluani ataatsimiinnerit ingerlassimavagut. Inatsisartut ataatsimiinneri ullut amerlanngitsut iluanni sapaatip akunneri naanerini ataatsimiittarsimalluta. Suleqataasunut tamanut qujanaq, ilaasortagut nunaqarfinniit illoqarfinniillu peqataasoqarlutik ataatsimeeqatigisimavagut, aaqqiissutissanik siunnersuuteqartoqarsimavoq, ataatsimoorussanillu suleqatigisinnaanerput taamaasilluni anguneqarsinnaasalluni. Siulersuisuunerit sulinerisa ulluinnarni aqutsisut ingerlatsinik suliaqarput. Siulersuisuunitta suliassatta sinaakkutaat ukiumut pilersaarutit aningaasatigullu ingerlatsinissatsinnut sinaakkutit aalajangersartarlugit. Ukioq suliffiusup sinnerani ataatsimeersuarnissamut piareersarneq ingerlanneqarpoq. Ataatsimeersuarnerni kingullerni arlalinni kissaataasimavoq malittarisassanik nutarterisoqassasoq. Ilaatigut immikkoortortaqarfiit qanitariit ataatsimik aallartitaqartarnerat allanngortinnissaa kissaatigineqarluni. Inoqarfiit tamarmik aallartitaqarsinnaanissaat kissaat angorusunneqarluni. Malittarisassanik nutartigassatut kissaatigineqarsimasut naapertorlugit siulersuisuunerit maanna nutarterinissanik innersuusseqartoqarpoq ataatsimeersuarnermi oqaluuserineqartussanik. Siulersuisuunerit sulineranni Folketingimut aamma qinersineq ingerlavoq pisimallunilu. Aalajaatsumillu sulilluartortarput Aaja Folketingimut qinigaaqqippoq. Aaja, qujanaq suleqataalluarninnut, kattuffitsinni aamma immersueqataallutit ingerlatseqataajuartaravit. Aajallu qinigassanngorteqatigisimasai tamaasa aamma qutsavigaakka, soorluttaaq aamma qinersinerit siuliini ataatsimeersuarnissatta kingulliup pinnginnerani qinersimanermi aamma peqataasimasut tamaasa qutsavigalugit. Aaja aamma siulersuisuni ulluinnarni aqutsisuni suliarpassuit pillugit qanimut suleqatigilluartaratsigu aatsaannguaq qutsavigaara ingerlateqqinnissaanullu aamma qujamasullunga ingerlateqqinnissaanut kissaateqarlunga neriullunga siulersuisuuninngortussaq aamma tamanna nangissinnaajumaasagaat suleqatigiinneq pitsaasoq. Ukiuni tulliuttuni siulersuisuuninngortussat annertuumik suliassaqassapput, qinersiviit marluk ingerlanneqassapput, taamaammallu ulluinnarni aqutsisut peqatigalugit aaqqissuussaasunut annertuunut suliassat pissanganartut suliassaapput. Naggataatigut siulersuisuunerit sinnerlugit qujaffissakka tassaapput kajumissutsiminnik suleqataasut ulluinnarni anguniakkatsinnut ilumoorussillutik upperinnillutillu sulisut, sulisugut, ilissi takutittuarparsi tamassi tamatsinnut nukimmik tunisisarlusi tapersersuinissigut. Tamassinnut qujanarujussuaq. Mutsi, qujanaq. Tassalu siulersuisuunerit nalunaarutaat taama nipeqarpoq. Immikkoortussivimut ikaarsaannginnitsinni oqaatigilaarsinnaavara una agguaanneqartoq kingulleq qasertumik qalipaatilik tassaammat taasisinnaasut allattorsimaffiat siulleq pisarsi qalipaatigissaartoq sungaartumik qalipaatilik atorunnaarpoq aana nutartigaq. Tassungalu atatillugu Jaani aamma oqaaseqalaassaaq. Aap, aaqqitassaqartuaannaratta. Tassunga tassa taasisinnaasut maannamut imatut inissipput. Adam Christensen Inatsisartuni ilaasortaagami taanna soorunami taaseqataasinnaassaaq. Tassa imaappoq 48-upput. Tassa taakku taaseqataasinnaasunik 48-t, kisianni maannakkut taaseqataasinnaasunik 47 isersimagamik. Taanna peqqutaalluni taasinerit taakkua imaattoqqissaassuagut, isiginiaqqissaassuagut, maannamut 47 isersimapput. Taannaana naqqiut apuunniarlugu. Pineqartoq tassa taannaavoq Inatsisartuni ilaasortaq Adam Christensen soorunami taaseqataasinnaassammat. Ja. Jaanimut qujanaq erseqqissaaninnut. Maanna immikkoortorsiummut ingerlaqqissaagut, tassalu siulersuisuunerit nalunaarutaata oqaluuserineqarnera taasissutigineqarneralu. Aatsaannguaq Mutsip saqqummiuppaa. Taannalu pillugu aperissavassi nalunaarummut oqaasissaqartoqarnersoq. Uani immikkoortortaqarfinniit aallartitat immaqa siulliukkutsigit ippassartuut. Nappaasoqassappat allattuissuunga oqaaseqarusuttunik. Adam Christensen nappaavoq. Adam, takanna. Ja, qujanaq. Siulittaasup nalunaarutaanut tunngatillugu qujavunga aamma immikkut eqqartugai uani taaginngikkaluarluni, kisianni taanna upernaaq manna eqqartorneqartoq immaqa suliat pingaarnerpaat aalajangiiffigisaat ilagisaat aasarnermut inatsit. Taanna suliarineqarmat soorunami imaannaasimanngilaq. Pingaarnermik qinigaaffik tamaat peqataasimasut Inatsisartunut immikkut sinniisutut peqataasartuulluni suliaq taamaattoq imaannaanngitsigisimavoq. Kisianni taamaakkaluartoq suliap taassuma peqatigiilluarpugut uagut partiiminngaanniit killissaa tikillugu. Naak ilungersunaraluartoq aammali illuatungiliuttut aamma ilungersortut taanna pillugu immaqa akerliillutik tatsiga inatsimmut. Kisianni uagut taanna aalajangiisimallugu pingaarnertut siunissaq eqqarsaatigalugu suleqatigiissimagatta taanna maanna qujassutigaara. Neriuppungalu aamma paasineqariartarumaartoq innuttaasunik taanna inatsit sunik siunertaqarnersoq aammali sunik aalisakkanik nutaanik imaluunniit inuussutissarsiutaasinnaasunik aalisakkanik qanaraannilu tunngasunut aqqutaajumaartoq. Qujavunga siulittaasup nalunaarutaanut. Adam Christensen, qujanaq oqaaseqarninnut. Tullinnguutissaarlu Ludvig Larsen. Aana. Laaffi tununniit mikrofonimik tunissavaatit. Ludvig Larsen, takanna. Aap, qujanaq. Siulersuisuunerit nalunaarutaanni martuumut qujanaq. Uanga uani apeqqutissara ataasiinnaagallarpoq. Tassa malittarisassani allannguutissatut siulersuisuunerit siunnersuuteqarnerat. Tassanilu paaserusuttara unaavoq allakkassiuk sumiiffinni ataasiakkaani nukittorsaasoqarnissaa, uanga paatsuunganartilaarakku taannartaa qanoq nukittorsaassanersoq uani aamma takusinnaasanni, ataqatigiissaanerput siulittaasup tulliata sulinerani kalluaasimanersoq imaluunniit qanoruna paasisariaqartoq, sooq malittarisassani allannguuteqartuartariaqalersimanera nassuiarluarneqalaarnissaa taanna kissaatiginartippara. Paatsuungassutikka arlaqalaaramik. Aamma siunnersuummi takusinnaasanni kommunerujussuarmi ataatsimi aallartitaa ataaseq taanna qanoq sumik qanorlu akisussaaffeqarsuaq qanoq sulisinneqassasoq assigisaallu ila paatsuunganarnermik nassuiartoqarlualaarnissaa kissaatigivarput. Qujanaq. Tassa malittarisassat allannguutaannut siunnersuutit kingusinnerusukkut samilaartussaassavagut imaluunniit samingaatsiartussaavagut, tassungalu aamma tunngavilersuutit sammisussaallugit. Uanga siunnersuutigissavara tassunga tunngasoq tassani sammissagipput. Kisianni apeqqutit aappaa pillugu kommunerujussuarnut taanna tunngasoq periarfissilaassavara Mutsip akilaarsinnaagaa. Tassa ataatsimeersuarnerni arlalinni kingullerni malittarisassat nutarterneqarnissaat kissaatigeqartarsimavoq, aamma malittarisassatta suliarineqaqqaarnerminniit tunngavii ullumikkumut naapertuusagassanik aamma soorunami imaqarmata, taamaammat siulersuisuunerit taakkuninnga suliaqarsimapput. Taava aamma tusartarsimavarput nunap immikkoortuini sinniisoqarneq, taanna pitsaanerusumik siulersuisuunera katitigaanerani aamma taanna kissaatigineqartoq. Taamaammat siunnersuut massakkut oqaluuserisassat ilaatut oqaluuserinissaanni taakkua toqqammaviupput angunneqartarsimammata, taamaalillutalu siulersuisuunerni ilaasortaasut amerlassusaat 13-iusut massakkut malittarisassagut malillugit, taakkunani qanoq pitsaanerpaamik agguataarisoqarsinnaanersoq nunap immikkoortuinillu peqataatitsisoqarsinnaanersoq tassuuna suliariniarneqarsimalluni. Pissanganartuuvoq taanna oqallisigilerutsigu qanoq inissisimaffigineqarnersoq immikkoortoq taanna tikeriarutsigu. Kisianni tunuliaqutai taakkuupput ataatsimeersuarnerni malittarisassanik nutarterisoqarnissaa kissaatigineqartarnikuummat, siulersuisuuninngortullu suliakkerneqartarsimallutik, taannalu aallaavigalugu tassa massakkut siulersuisuunerit qaqitsipput. Múte akissutinnut qujanaq, taamaakkallarli Ludvig Larsen. Tullinnguuppoq Regina N. Bidstrup. Takanna. Ja, qujanaq. Siulittaasup Mútep nalunaarutaanut qujanaq. Aamma uani kingullermi maanna ingerlanitsinni iluarami ingerlaaseq siuliini taamatut misigisaqartarnikuunani taava qinikkatut taamatut peqataatinneqarluni ilaatinneqarneq iluartorujuugami. Annami isalliinerasuni ninngaanneerluni. Taamaammat peqataatinneqarneq iluarisimaarlugu qujavunga. Reginamut qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Hans Jeremiassen. Takanna. Qujanaq. Una siulersuisuunerit nalunaarutaat uanga Múte oqalugiarnerani assut nuannarivara. Aamma nunaqarfimmi aqutsisuni ilaasortaalluni malinnaatinneqarusaartuarluni nuannerpoq. Isumaqarpunga aamma pattaateqqiinnartariaqaripput torraaruttormat. Hans Jeremiassenimut qujariarluta Juliane Henningsen. Ala, Juliane Enoksenimut ikaarsaassuugut. Ala, takanna. Eqqaamagatsigu ateqarpoq. Qujanaq ima. Uani una ataatsimoorussamik oqariartuummut siulersuisuunerninngaanniit suliaq aallartereersimasaq tassa ataqatigiissaarisup aamma qinersinissamut tullermut piareersaatit aallartereersimasai immikkoortortaqarfinni soorlu Kujataani pikkorissaasimanerit assigiinngitsut ingerlasimasut kaammattuutiginiariga taassuma ingerlaqqiinnarnissaa qinersinissaq tulleq eqqarsaatigalugu piareersaatit aallartereersimasut. Taakkua ingerlaannarnissaat kimittusarmat taannartaa. Qujanarlu uunga oqaaseqaramma. Juliane Enoksen, qujanaq, kajumissaarut ersarissoq. Siulersuisuunerit nalunaarutaannut oqaaseqarusuttoqarnerluni suli. Taamaappasinngeriarmat taasissutigissavarput. Siulersuisuunerit nalunaarutaat akuerineqarpa? Taamaalilluta oqaatigisinnaanngorparput siulersuisuunerit nalunaarutaat akuerineqarmat. Maanna immikkoortoq ottemut ikaarsaassuugut, oqaatigereeriinnarsinnaavara immikkoortoq otte piareerutsigu minutsini 15-ini unikaalakkumaaratta. Immikkoortoq otte tassalu kattuffiup naatsorsuutaasa saqqummiunneqarnerat akuerineqarnerallu. Kattuffiup naatsorsuutai pillugit aningaaserisoq 2021-miit 2024-mut tunngasunik naatsumik saqqummiussissaaq, tassalu Bent Christiansen. Tamassa. Ikinngutit. Naatsorsuutit saqqummiunnerani kisitsisit pingaarnerusut taakkartorlugit saqqummiutissavakka. Kisianni tassa uaniipput tamarmik kisitsisit pineqartut aammalu ikani tigusinnaavasi, soqutiginnittut aammalu apeqqussaqarusi tassani itisilikkanik paasissuissanik peqarpugut. Ilisimasatsitut kattuffik partiitut isertitat annerpaartaat tunngavilerneqartarpoq qinigaanermi Inatsisartut amerlassusaa aallaavigalugu isertitaqartarluta. Taakkualu aamma 2020-mi uuttuutigilaarutsigit siullermik 3,3 millionik isertitaqarsimasugut. Taava 21-mi qinersinermi isertitaasut amerleriarsimapput 5,3 millionimut. Tassa taakku isertitat tamaasa ataatsimut aallaavigalugit ukiukkaartumik imaaliulaartussagakkit maluginiassavarsi. 21-mi isertitat tassa 5,6 millioniusimapput. 22-mi 5,1 millionit. 23-mi 4,9 millioniullutik. Tassa taassuma saniatigut aningaasartuutit katillugit annertussusaat 21-mi 5,4 millionit sinnilaarlugit amerlassuteqartut. Tassani aamma soorunami qinersinerit peqqutaallutik aningaasartuuteqarneruneq pinikuulluni qinersinerit marluk tassani ingerlannikuummata. 22-mi aningaasartuutit 2,2 millioningajaqqinnaajusut. 2023-mi 2,1 millioningajaqqinnaajusut. Taamaalillutik taakku isertitat aningaasartuutillu nalimmassitsinnerini 2021-mi 141.000-inik sinneqartoorneq inississimavoq. 2022-mi sinneqartoorneq 901.000-iusoq. Taavalu 23-mi sinneqartoorneq 1,2 millioningajaqqinnaajalluni. Tassa soorunami taakku sinneqartoorutit nalilittut imaat egenkapitalimut inissisorneqartaramik. Taava tassa taanna imminut aamma oqaluttuartaqarmat taalaassuarput, 2013-imi egenkapitalerisimasarput siulittaasorlu isussuulaaratta eqqaamasatsinnik 2013-imi egenkapitalerisimavarput minus 2,3 millioner. Taava massakkut ukua saqqummiussani egenkapitali 2020-mi 585.000-imiissimavoq positiv. Taava 21-mi 727.000-imi, 22-mi 1,6 millionimi, maannakkullu 2,8 millionimi egenkapitali annertussuseqarluni 23 naanerani. Taamaattumik ukiut ukiut qulit kingulliit siulersuisuusartut, siulittaasuusartut, anguniagassamik tikkuussisimanerat aningaasaqarnerput naqqikkumaartoq maannakkut naqqissimalerlugu oqaatigisariaqarparput ukiup tullianut qinersinissanut marlunnut aamma aningaasaqarnikkut piareersimalluta aammalu ataqatigiiffiinnaat pinnagit, qanormaa attaveqaatigut ilanngullugit aggertissinnaallutigit aningaasaqarnitta taama inissisimanerata tunngavianik nukittuumik inisseqqavugut. Tamannalu assorujussuaq nuannersuuvoq. Ukiorlu 23 naammat aamma aningaasat uningasuutigut 2,8 millioner missarluinnaanillutik. Taamaattumik aningaasaqarneq pitsaasutut maanna nalunaarutigisinnaasara neriuppunga aamma akuerineqarsinnaasoq aallartisanik. Qujanaq. Nuan, nuan, nuan. Kattuffiit naatsorsuutaasa saqqummiunneqarnerannut qujanaq. Taamaattorli apeqqutigissavara. Saqqummiussamut oqaaseqartoqarumanerluni Ludvig Larsen. Aap, qujanaq. Uangaana uggorulaaringa naatsorsuutinik tunngasut piffissaagallartillugu tigusimannginnitsigit. Immaqa misissuataarnissaanulluunniit periarfissaqanngitsoornerput taanna assorujussuaq uggornarpoq. Kisianni aningaaserisoq saqqummiussaanut qujanaq isumalluarnartumut. Tusaasinnaasara naapertorlugu aningaasaatinninnguakkaaratta. Taamaammat akuerinnartariaqassavarput aamma aningaasat tunngasut itigartikkaluarutsigit aningaasat allanngortinneqarsinnaanngimmata taakkua kisitsisit allanngorunanngimmata. Taamaammat taanna uanga ugguarnera ugguuna ersersilaaginnarpara piffissaagallartillugu misissornissaanut tigusimannginnitsigit. Kisianni qujanaq. Ludvig Larsenimut qujavugut. Tassunga tunngasumik allamik oqaaseqartoqarumanerluni. Soqanngippat Mutsi oqaaseqassooq, Mutsi takanna. Aap, tassa naatsorsuutigut nittartakkatsinni aammalu tamatigut pisortatigoortunngortittuarpagut ukiut tamaasa tapiissutinik pissarsisarnerput aamma aallaavigalugu. Taava taassuma saniatigut oqaatigilaagassi tassaavoq soorunami aningaasanik uninngasuuteqarluaraluarluta aamma ataatsimeersuarnermut soorlu aningaasartuuteqarpugut taavalu qinersinerup tullia aamma aningaasartuuteqarfigisussaallugu taamaammat ataatsimeersuarnerup tulliani naatsorsuutigisassat ilagisussaagunarpaat imaluunniit naatsorsuutit tulliini takkuttuni, noruna, egenkapital appajallaqqilaarsinnaassasoq kisiannili suli toqqammavigissaarluta. Tassa aningaaserisorluunniit tassa ikani isussulaarluta imaat eqqaagipput qangaava 2018-imiunngikkunik 19-imi kattuffik guitaritaarsinnaanngormat attartorunnaarluni ilaasortat ilaannut nuanneqisoq. Tassa angummanniarnikuuvugut tassunga aamma akeqarnikuuvoq taamaakkaluartorlu partiit nukittuumik inissisimanerput suli taanna isumaqarpunga pitsaasuusoq ataatsimoorsimanerput suliassamik taamatut unammilligassaqarnikuulluta iluarisimaarnarpoq. Mutsi qujanaq, immaqa pattagiarsuartaalerpusi asuki. Naa. Nappaasoqaqqikkami tassalu Pipaluk Lynge, taanna aamma oqaaseqartilaassavarput. Pipaluk takanna. Qujanaq, qujanarlu aamma aningaaserisoq saqqummiineranut. Toqqissisimasumik. Eqqissiallarnuartuaannarpoq aningaasaateqarneq qanoq ingerlanersoq paasissallugu aammalu minusimiinngitsoq. Unaana kisianni uparualaaginnarusullugu aamma neriullunga siulersuisuunerit tullerit isertut qinersinnginnitsinni aamma angalasarnissaa sinerissamut. Naalakkersuisuusutaraat, Inatsisartuulluta taava aatsaat taama parti angitigaluni. Aatsaat taama pisariaqartitsigigatsigu sinerissami qinigaaffitta inoqarfiillu tamangajammik tikittarnissaa. Taamaattumik taakkua siulersuisuunerit tullissaanut kissaatigaara organisatoriskimik aamma tullia. Siulittaasup tulliata suliassaa annertummat taamaattumik taanna apuutilaarusullugu. Qujanaq. Pipaluk qujanaq kissaatinnut. Tassalu naatsorsuutigiunnaarpara oqaaseqartoqaqqikkumassasoq. Aamma taamaappasinngilaq. Maannalu taanna taasissutigissavarput. Tassalu kattuffiup naatsorsuutai aatsaannguaq saqqummiunneqartut akuerineqarpat? Tassalu oqaatigisinnaanngorparput kattuffiup naatsorsuutai aatsaannguaq saqqummiunneqartut akuerineqarmata. Jee. Taamaalillutalu immikkoortut qulingiluaannut ikaarsaannginnitsinni unikaallalaassaagut, nalunaaqutaq quleqaangerlugu taanna pingasunngorpoq. Minutsini 15-ini unikaallassaagut qeqqa naapeqqilluta. Ingerlateqqinneq ingerlateqqileratsigu. Ataatsimiinneq ingerlateqqileratsigu inissinnut ingilaaritsi. Tassa maanna unikaallareerluta aallarteqqilerpugut. Ikaarsaarfigisassarput tassaavoq immikkoortoq ni. Malittarisassanut allannguutissatut siunnersuutit saqqummiunneqarnerat, oqaluuserineqarnerat, akuersissutigineqarnerallu. Malittarisassanut allannguutissatut siunnersuutit Aqqaluap saqqummiutissavai. Imaluunniit naatsukullammik saqqummiussaqarfigissavai. Aqqaluaq, piareeqqavit? Takanna. Ja. Tassa Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuartarnerini arlalinni, ataatsimeersuarnermi malittarisassat allanngortinneqarnissaat arlaleriarluni piumasarineqartarnikuuvoq ataatsimeersuartarnerni aammalu oqaluuserisassanngortitsinerit ingerlanneqartarnikuullutik. Tassani ataatsimeersuariaasitta ilaanni piffissaalatsineq patsisigalugu angimersiniartarnerput ajornartarnikuuvoq massakkullu. Ataatsimeersuarneq allannguallatseriaratsigit tassa piffissaqarfiuvarput. Maluginiaqqulaassavara quppernerpaaluupput malittarisassatsinni allannguinerit aammalu ukiuni amerlasuuni siunnersuutigineqartarnikut ataatsimut katiterlugit suliarineqarnikuummata. Taamaammat allannguutit taakkua nassuiaatitaqarput sooq qanorlu allanngortinneqarsimaneri atuarneqarsinnaallutik paragraffini. Tassa siullermik, ilaasortat pisinnaatitaaffii aamma pisussaaffii ersarissarneqarput. Immikkoortortaqarfiit ataatsimeersuarnermi aallartitaqartarnerisa nukittunerulersinneqarnerat aamma malittarisassanik suliarineqarpoq aataaginnaq aamma Pipap eqqaasaa sineriammi siulersuisut immaqa ersialaarnerinissaanik siunertaqarpoq kisianni tassa uani malittarisassat allanngortinneqarneranni siulersuisoqarnikkut sineriamminngaanniit peqataatitaqalernissarput aamma siunnersuutigineqarpoq taamaalilluni siulersuisoqarneq kommunit tamarmik aallartitaqarnerisigut siammasinnerusumik peqataatitsinermik periarfissiisooq. Immikkoortortaqarfiit akiliuteqartarnerat aamma ersarissarneqarpoq tassani apeqqutissaqaraangassi paragraffiit taalaarlugit immikkoortut sorliinersut taalaarlugit qaqilersinnaagissiuk. Tungujortut nalunaarsorneqarnikuupput tassani, allannguutit suuneri atuarneqarsinnaapput ippigisaqassagaluarisi tigereernikuugassiuk periarfissaqarfigivarsi. Taava aamma siulersuisuunermut qinersisarneq tassa kommunini tamanit aallartitaqarfigineqalernissaa siunertaralugu aaqqissuussinikuuvugut, nalunngilarput maluginialaarlugulu aamma taanna isummerfigineqarnikuusoq pisariaqartinneqarpat, qaqinneqassappallu oqallisigilaarumaarparput kisianni tassa siulersuisuunerit, taamatut siunnersuuteqarput ilusissamik. Siulersuisuunerit sulinerannut ataatsimiinnermusiaqartitsisarneq aamma taanna ukiuni arlalinni sammineqarnikoq aamma taanna aaqqiivigineqarpoq. Partiit siuttuisa Inatsisartuni ilaasortaanerminni aqutsinermut tapeqalernissaanik periarfissanik ujartuineq. Aamma taanna ilanngullugu suliarineqarnikuuvoq. Taavalu aamma Inatsisartut gruppianni siulittaasunik aqutsinermut tapeqalernissaat aamma uani malittarisassatsinni suliarineqarnikuuvoq, aamma suliaraannginnami. Partiiskatsip atorneqarnerata isertugaatsumik inissinneqarnissaa taamatuttaarlu sumut aningaasat atorneqartartussaanerisa ersarissarneqarnissaat malittarisassatsinni suliarineqarnikuuvoq. Imatut paasillugu ilaasortat akiliutaat ilaasortanut aamma kiffartuussinermut samminerusumik aallaaveqartinneqalernissaat tassuuna suliarineqarnikuulluni. Taamaammat tassa partiimik akiliuteqarneq aamma utertoqartussaavoq nunap immikkoortuini ilaasortat kiffartuunneqarnerisa pitsaanerulernissaanut. Allattoqarfiup atuunerata pisussaaffigisalu ersarissarneqarnerat tassa ukiorparujussuarni allaffiup taamatut ingerlaannartussaasutut isigineqarnikuunngilaq aammalu ukiorparujussuarni allannguuteqartinnissaa oqallisigineqartarluni allaffik qanoruna pisussaaffeqarluni ingerlasariaqarpa immikkoortortaqarfinnut taavalu aamma qitiusumi qinikkanut sullissinera eqqarsaatigalugu. Taamatut naalisarujussuarlugit saqqummiunneqarnissaat siunertarinikuuarput taavalu allannguutit ukua quppernerpaalui tamassinnut agguaanneqarnikut pisariaqartitsisoqarpat oqaaseqarfigineqarsinnaapput aamma suliarisagut nassuiarneqarlutik akineqarsinnaapput. Ataatsimeersuartut isummerfigisassaattut siulersuisut sinnerlugit taamatut saqqummiussilaarpunga. Qujanaq. Yes. Aqqaluamut qujanaq. Taakkua malittarisassanut allannguutissatut siunnersuutit paragraffikkaarlugit tulleriiaarlugit sammissavagut. Kisiannili ullaap tungaani aallartikkatta oqaatigisara tassalu oqaluuserineqartussatut siunnersuutit ilaanni malittarisassanik, tassa standpunkti kingusinnerulaartukkut sammisassarput. Malittarisassanik allannguutissatut siunnersuuteqartoqarnikuummat. Tassalu Tasiusarmiut siunnersuutaat nummer 3. Taanna immikkut aamma malittarisassanik allannguinissanik siunnersuummik imaqarmat. Taanna siulliutissavarput. Tassungalu saqqummiussissooq Regine N. Bidstrup ilaa. Aap, takanna. Qaqeriarlutit. Aap. Aap. Ja. Tassa uanga ukua malittarisassat ataatsimeersuarnit sioqqullugu misissuataarnikuuakka. Taavalu aamma kingullermik ataatsimeersuarnerminngaanniit eqqarsaateqalernikuugama qanoq ittut periarfissanik ataatsimeersuarnermi allannguuteqalaarnissamut aamma siunnersuuteqarusullunga. Tassa Inuit Ataqatigiit siulersuisuinera qinerneqartarneri kiffaanngissuseq atorlugu qineqqusaartartut taamatullu qinersisartut ataqqivakka. Kisiannili maluginiakkanni maannakkut Inuit Ataqatigiinni siulersuisuinerit agguataarnerat nunatta agguataarneranut maannakkut naleqqutinngitsutut isigigakku. Nuna tamakkerlugu isummat assigiinngitsorujussuusarput. Assersuutigalugu avannaani. Sanngaanniit marluk malittarisassagut massakkut atuuttut aallaavigalugit aammalu nutaat siunnersuutigineqartut aallaavigalugit inuusuttut ataqatigiinnut inissaatinneqarput. Taamaalilluni arfinilinngorput oqaraanni sinneruttut. Taakkualu tassa agguataarneqarnissaat nunap immikkoortuinut kommunikkaartumik taanna ingerlanneqarluni. Apeqqutaasussaavoq ataatsimeersuarneq taanna qullersarigatsigu nikisitsisoqarnissaanut kissaateqartoqarpoq, amerliliisoqassappat taava malittarisassanik aamma siunnersuummik allannguinissamut taanna malitseqartussaavoq. Taamaammat qanoq ililluni siunnersuutit, Regine siunnersuutigisaa siulersuisuunerillu siunnersuutit qaqitaat arlaatigut naapiseriarfeqarnissaa taanna ujartortariaqarsorigiga. Nunap immikkoortui kisianni aamma isigilluarniassagaanni assersuutigalugu avinngarusimasoqarfeqarpugut aamma assingusunik soorlu Qaanaaq Upernavik uani siunnersuummik tikinneqarput. Nunatta kangiani Ittoqqortoormiut aamma Tasiilarlu immikkut aamma isorliunerup imaat qanoq avinngarusimallutik inissisimasarput aamma nunatta kujataani qanittutut isikkoqarsinnaagaluarlutik assersuutigalugu Nanortalik aamma imminermini avinngarusimasorujussuanngortarpoq. Ukiup uuma nikinnerani februariminngaanniit massakkumut nunaqarfittai assersuutigiinnavillugu sumiiffinni allanit nikissinnaassaqarnera aatsaat qanittukkut periarfissaaleqqinnikuuvoq. Taamaammat oqallisigisassaavoq amerlassuseq siulersuisuunerni inissisimaneq taassumalu qanoq oqimaaqatigiissumik agguataariffiginissaa taannaarpasimmat. Qujanaq. Taamaammat killiffipput uaniissoraara siulersuisuunerit issiaqatigiilaarnissaannut periarfissikkusullugit. Siunnersuutip uuma eqqartulaarnissaanut oqaaseqarniarlutik aamma nalunaarnikkut oqaaseqartilaariarlugit. Sussa, okay. Paatsiveeruttorpunga. Aap, illit siullioriaruit, Evert, ilaa. Evert siullioriaruni, Ludvig Larsen, taava minutsini 15-ini unikkallassuugut siulersuisut issiaqatigiilaarnissaat eqqarsaatigalugu. Takanna. Jep, qujanaq. Reginap siunnersuutaa eqqarsaatigalugu siunnersuutigerusukkiga una siulersuisuunerit saqqummiussaat inuit tallimat kommunikkaartumik inuk ataaseq. Immikkoortortaqarfiit pisussaaffilersinnaagutsigit. Taanna kommunikkaartumik toqqagaq. Apeqqutaatinnagu Tasiilaminngaanneernertoq, Nuumminngaanneernertoq. Taakkuninnga kommuneqarfimmi taanna attaveqaatitut aqqutitut atussagaat. Taava pisariaqassanngikkaluarpoq inuit 30 siulersuisuunerni inissinnissaat. Kisianni soorlu Avannaani toqqaagutta, Avannaata Kommunianinngaanniit kina aallartitariniarnerlugu. Taava Avannaani immikkoortortaqarfiit pisussaaffilissavagut taanna kattuffimmut attaveqaatitut imaluunniit apuussuivittut atussagaat taava sinneri pisariaqassanngikkaluarpoq manna immikkut allatigut amerliliinissamut. Aap. Taannaana siunnersuutigerusuinnarlugu. Evert Aronsen ilaa. Aap, qujanaq. Taava tullinnguuppoq Ludvig Larsen. Aana mikrofoni. Takanna. Aap, qujanaq. Regina siunnersuutaa paasinartorujussuuvoq. Aamma kisianni aamma eqqaamasariaqarparput siulersuisuunerni issiagaanni isumaqanngilaq sumiiffik aallaavigalugu sulineq ingerlanneqassasoq. Kisianni siulersuisuunerminngaanniit tassa nuna tamakkerlugu sullittussaavaa siulersuisuunerit. Taamaattumik assersuutigiinnarlugu Nuummiit imaat siulersuisuunerit isissagaluaruma Nuuk sullinnavianngilaq taanna kisiat. Tassa taamaattussaavoq, nuna tamakkerlugu sullittussaavarput. Siulersuisuunerit suliassarivaat sumiiffippassuit assigiinngitsut sapinngisamik tamaasa tusarniaaffigisarnissaat, paasiniaaffigisarnissaat, oqariartuutaat tusaallugit sulinertik ingerlannissaat. Taamaattumik apeqqutaasorinngilara Qaanaarmiut iseraluarpat, Nanortalimmiut iseraluarpat siulersuisuunernilluunniit. Tassa nuna tamakkerlugu sullittussaavaat. Una ippigisara ullaatungooq oqaatigereerigara imaaginnarpoq. Kommuni sinnerlugu assersuutigalugu Kommuneqarfik Sermersuup sinnerlugu imaat Issiasoqalissagaluarpat taanna issiasoq qanoq sulissava, qanoq atugassarititaqassava assigisaallu. Tassa nalunnginnakku, immikkoortortaqarfinni sulisoq nammineq kajumissuseq aallaavigalugu suliffiuvoq. Suliffitta saniatigut manna piffissaq atorlugu ingerlattarparput, aningaasarsiaqanngilagut honoraraqaratalu. Taamaattumik, kommuni sinnerlugu issiatitaqalissappata aamma akisussaaffia suliassaalu aamma annertungaatsialaartussaasoq takorloorsinnaavara piffissamillu annertuumik atuiffiusussaasoq. Taamaattumik siulersuisuunerni issiassagaanni eqqaamasariaqarpoq sumiiffik aallaavigalugu sulisussaannginnatta nuna tamakkerlugu sullittussaagatsigu. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguullugu oqaaseqartinnaassavarput Pipaluk Lynge. Una aamma maluginiaqquara siulittaasoq Mutsi, taava siulittaasup tullia naalakkersuisunut pissutsinut akisussaasoq Aqqaluaq. Taava siulittaasup tullia ataqatigiissaarisoq Aaggaati. Taanna issiavik ataqatigiissaarisussaareerami nunap iluani, nunatta iluani. Taamaattumik aamma uparuagassaqqittoq kommunini ataaseq ilanngunniarneqartoq kisianni tullersortaagaanni aamma suliassaareerami nunap sinerissami tikittarluni ataqatigiissaarilluni partiip siunertai tikkuartortassallugit, sumut killippugut kaammattuisassalluni. Taamaattumik tassani aamma issiassagaanni suliassaareeraluarami. Taanna eqqaamaqqulaaginnarlugu. Suliaruna taamani annertutigisaq qanoq avinniaripput. Pipaluk Lynge, qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Gert Larsen. Nielsen. Larsen. Gert Nielsen. Aap, taanna imaattoq uagut nunaqarfimmiugatta piukkukaluarput, soorlu kommuni aallartitaa nunaqarfimmi ataatsimik immaqa siulersuisuni ilaqartaruni immaqa nunaqarfinni qinersisoqartillugu aammalu nunaqarfinni peqatigiiffik soorlu Inuit Ataqatigiinni ingerlanniarneq ajornartorujussuugami taamaattumik immaqa suleqataaneruvugut tamatta uagut nunaqarfimmiut kajumissutitsinnik taamaattumik saaffissamik soorlu siulersuisuuneq ajunngikkaluaqaat tusartarpagut aammalu attavigineqartarpagut. Kisianni pitsaanerpaassaatikkaluarput uagut. Meeqqatikkaajukku pingasuulluta eqqarsaatigigaluaripput ataatsimik immaqa peqalertartuugut siulersuisuunerni nunaqarfinninngaanniit taanna saaffigisarlugu nunaqarfimmilu aamma inuuneq qanoq atukkallu qanoq ittut taava nalunnginnerugaluaramik. Ajunngikkaluaqaaq kisianni taamatut eqqarsaatissutigiinnarparput. Qujanaq. Gerti, qujanaq. Taanna eqqarsaatissutissatut apuutissooq. Regina aamma nappaagami taannalu siunnersuuteqartutut aamma pingaaruteqarpoq aamma oqaaseqalaarnissaa takanna. Aap, qujanaq. Siullermik oqaatiginngitsigigaara aamma una iluatsillugu Aaggaatimut aamma qujanaq. Imaattoq ataqatigiissaarluarnut kivaatigut ornittarluta natsuiaalluta aamma pitsaasumik aallartilluta ingerlanissatsinnik siunnersorluarluta. Taava aamma siulersuisuunerit malittarisassat allannguutissat siunnersuuteqarpunga peqqutigalugu. Ja, ilisimavara siulersuisuni ilaasortat qanoq sulissasut, qanallu aamma imaattassasut. Taava una pivara, assersuissaannikivunga, soorlu assersuissaannikivunga imatut, nuna tamakkerlugu isima assigiinngitsorujussuusut, assersuutigivara, soorlu immaqa piniak killilersuk pillugit saqqummiisoqartillugu, nunatta avannaaniilluni isumaqataananngitsumik saqqummiissuteqartarpoq. Assersuutitsinni tamakku ilaapput. Taava taamaalilluta assersuuttumik isumaqartaratta. Avannaani uagut isumaqatigiissatsinnik kujataarmiit oqariartortarmata. Taamaammat assigiinnerusumik pineqarnissaq imaluunniit aamma sullinneqarnissaq isumaqataanartumik, isummat aamma apuutseqataalluni tusaaneqartutut misiginissaq taanna pingaartikkiga taamaammat siunnersuummik allannguutissat taamatut siunnersuuteqarpunga. Tusaaneqarusukkatta. Aap. Reginamut qujanaq, Aqqaluaq. Ja, tassa oqallisigalugu eqqarsaatigilaagassaat puttussuutilaarput. Assersuutigalugu malittarisassani Qaanaaq imaluunniit avinngarisimanerusoq arlaat taamatut inissikkutsigit. Qaanaarmiortaqanngikkuttaaq ukiut arlaanni. Aamma taanna eqqarsaatigilaagassaavoq. Peqatarsinnaammat. Taavalu aamma soqutiginartippara nunaqarfimmiut aallartitaqarsinnaanerannut apeqqut. Ila kommunit tamarmik periarfissiipparput. Taava immaqa aamma isorliunerusut uku nunaqarfiit immikkut aamma politikkikkut sammineqartarmata imaassinnaavoq oqallisigineqalaarsinnaasoq. Kisianni ajuvissorpa siulersuisuunerit aalajangerpugut sineriak tamaaviat attussagutsigit, peqataatissagutsigit, tassaapput kommunit tallimat. Taakkua iluminni ataqatigiissaarluarnermikkut aamma immaqa Qaanaaginnaanngitsoq kisianni nunaqarfiit tamaasa, kommunit tamaat, imaluunniit illoqarfiit tamaasa, inoqarfiit tamaasa peqataatissinnaavaat. Taamaammat tassani aallartitassat tallimaasut inassutigisagut suleqatigiilluarnerat apeqqutaasorujussuusussaagami. Aamma kommunit tamarmik aallartitaqanngikkallarmata soorlu Agatep aamma piffissaq kingulleq suliaa iluarisimaarneqartorujussuuvoq peqataatitsilluarneq ingerlanneqarmat. Isumaqarpunga ajorinngikkissigik kommunit tallimat aallartitaqarniarlik, taava kommunip aallartitartik peqatigalugu peqatigiilluarnissartik pisussaaffigiinnassavaat. Ajorineqarpa? Akerliusoqarpa? Taamaalillutik siunnersuutigisarput immaqa katersuuffigiinnarsinnaagaluarparput Reginap ajorinngippagu. Ila suleriaatsip qanoq ittuunera apeqqutaasorujussuugami malittarisassanut immaqa ikkutinngikkaluarlugu isumannaarneqarsinnaasoq. Naluara arlaannik naaperiarfissaqarsinnaanersugut tassani. Tassunga tunngatillugu Regina nappaavoq. Regina takanna. Aa, qujanaq aamma Natsuiaatsit qujanaq. Gert Nielsenip siunnersuutaa aamma tapersersornani ila nunaqarfimmiit, soorlu kingullertigut aap iluartorujuuvoq, ilaasortaatitaqaratta Avannaata Kommunianinngaanniit assimi kisianni toqqaannaq imatut attavigineqarpallaarnata assersuutigiinnarlugu ajorinninnianngilanga kisianni ila. Taava nunaqarfimmiit Kalaallit Nunaat tamakkerlugu arlaat tungaatigut peqalernissaq taava aamma tassani nunaqarfimmiittut isimmagut taavalu immaqa aamma apuutsorusutagut nalunngikkaluarlugu ataqatigiiqqarfimmi arlaannik imaattassinnaalluni kisianni ammanerusumik arlaannik peqataatinneqarneq kissaatiginaq. Regina pereermat Naja Sofia nappaavoq taava Aqqaluaq. Naluara Aqqaluaq paasinerlunnerlugu kisianni punkt 7-imut una ikkutereernissaa tassami eqqartoqqissavarput una punkt 7. Aallartitaqarnissat tassani pineqarmata oqariaravit uuma siunnersuutaa uunga ikkutiinnassallugu. Akuerineqassappat. Eqqartoqqikkusukkakku uanga una aallartitaqartarneri. Paragraf tulleriiaarlugit. Aap. Eqqartussavagut. Aap. Periarfissaqassaaq. Kisianni uunga ilanngutipajaaginnarlugu. Taamatut oqaatigigit. Siunnersuutaa Reginap. Aqqaluap taanna akilaassavaa. Una naluara tigumminerissi. Tassani takusinnaavarsi tulleriiaarnera. Aallaqqaataaninngaanniilaasora siulittaasoq et, siulittaasup tullia, to, siulittaasup tulliata aappaa ataqatigiissaarisoq, tre, aasalleqaanga ataaseq, aningaaserisoq ataaseq, kommunip aallartitaa tallimat, taava siulersuisuunermut ilaasortat marluugamik. Siulersuisuunermut ilaasortat marluk kisitsisit ataasiinnanngorteriarlugu aappaa nunaqarfiit aallartitaat. Tassa imaappoq uani pappiaqqami tigummiassinni siulersuisuunermut ilaasortat to, Kisianni taassuma aappaa nunaqarfimmiut aallartitaminnik toqqaasapput. Taava siunertarput tamatta katersuuffeqalertussaarpasikkaluarpoq. Allanngortiterujussuarnagu siulersuisuunerni ilaasortat uani marluunissaanik aalajangersagaq. Aappaa nunaqarfiit, nunaqarfimmiut aallartitaannik taarserusussinnaagaluarparput. Taamaalilluni illoqarfimmiut, nunaqarfimmiut aamma politikkikkut assigiinngitsunik isummersorsinnaanerat takusaqattaarujussuartarparput. Tassuuna peqataatitaqarsinnaanera qulakkeerneqarsinnaagaluarpoq. Aap, inoqarfiit minnerit. Aappi. Akerlerineqarpasinngilaq ilaa. Torrak taamaalillugu naammassivoq. Ja. Aap, maanna. Malittarisassanut allannguutissatut siunnersuutit tassa sammissavagut Aqqaluap saqqummiuterilaagai. Tamassi pereernikuugassigit, allaganngorlugu pereernikuuasi malittarisassani allannguutigineqartut nassuiaataat ilanngullugit. Taamaammat naatsorsuutigaara atuaqqissaarlugillu pereersimassagisi isummerfigisinnaareerlugit. Tulleriiaarlugit sammissavagut. Imatut periuseqassuugut. Paragraffi 1-imiit tulleriiaarlugit tikittassavagut. Oqareernittut imaat annerusumik maanngaanniit iserfigissanngilakka. Kisiannili imaalisassuunga assersuusiuinnarpugut maannakkut. Paragraf 1 kattuffik siunertaalu tassani allannguutissatut siunnersuut arlaannik oqaaseqarfigineqarusunnerluni. Taava nappaasoqassooq. Naggataatigullu tassami pissuseq sisamat ingerlassagutta akuerineqarpa taava toqqaasassuugut. Aallarteriarta immiutinnguara tigulaariarlugu. Malittarisassani allannguutigineqartussatut siunnersuut siulleq tassaavoq paragraf 1-imi oqaaseqatigiit ilaneqartut. Taanna oqaaseqarfigerusunneqarnerluni. Taamaappasinngilaq. Allannguutissatut siunnersuut taanna akuerineqarpa? Aap, taamaallunga akuerineqartutut nalunaarutigaara. Allannguutissatut siunnersuut paragraf 2. Tassani allannguutissatut siunnersuut oqaaseqarfigerusunneqarnerluni. Taamaappasinngilaq. Akuerineqarpa? Taamaalilluni allannguut akuerineqarpoq. Paragraf 2-mi immikkoortoq 2-mi allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Allannguutissatut siunnersuut akuerineqarpa? Taanna aamma akuerineqarpoq. Paragrafimi tassani immikkoortoq 3-mi, aap, 3-mi allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Allannguutissatut siunnersuut akuerineqarpa? Akuerineqarpoq. Paragrafimi tassaniippugut suli immikkoortut sisamaanni allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Tassunga oqaaseqartoqarusuppoq Ludvig Larsen. Naamik, una immikkoorteqimut tunngatillugu una aatsaannguaq nappaanngitsoortunga, taanna akiliummut tunngasoq, immikkoortortaqarfiit akiliuteqartarnerat tunngasoq. Akiliisitsisarnerup eqaallisarneqarnissaanik ilaqarsinnaappat uanga taanna assut torragissagaluarpara massakkut immaqa immikkoortortaqarfimmut akiliiniartarneq bankimut iseqqaarluni, inuussuteqqaarluni taanna ingerlasarnera assorujussuaq kipiluttunartutut isigisarakku. Immaqa ilaasortarpassuusinnaagaluartut tassuuna pisariuallaarnera ajornakusoorpallaarnera pissutigalugu ilaasortanngunngitsoortartut ikannermi. Assersuutigiinnarlugu kattuffinni allani SIK qiviaannaraanni immersuilaaginnarluta ilaasortanngortarpugut. Taava tassa kattuffimmik imaat PPC assigisaallu aqqutigalugit akilersuineq assersuutaannaavoq uani NIA-mut ilaasortanngorniartut bankimut iseqqaarlutik, MitID atoqqaarlutik, suut tamaat atoqqaarlugu, imaat pisariunermik. Taannartaani uanga suli isumaliutersuutinni angutiinnariga. Isumaliutersuutitut anguppoq. Nappaasoqaqqikkunaraluarpoq takunngitsuuinnarnerpara. Naamik, taamaappasinngilaq. Immikkoortoq fire, Louis, illit tre-mut tunngatillugu oqaaseqarputit ilaa. Immikkoortoq fire, paragrafimi to-miippugut suli. Tassunga tunngatillugu oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taannalu aamma akuerineqarpoq. Paragraf to-mi immikkoortut tallimaanni allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaappasinngilaq. Taanna akuerineqarpa? Aap, aamma taanna akuerineqarpoq. Paragraf to-mi immikkoortut arfernannut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taamaalilluni aamma taanna akuerineqarpoq. Maanna paragraf tre-mi allannguutissatut siunnersuutinut ikaarsaarpugut. Tassalu paragraf tre, tassaavoq ilaasortaanermut pisinnaatitaaffiit pisussaaffiillu pillugit paragraffi. Tassani immikkoortoq tre-mi allannguutissatut siunnersuutinut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taannalu aamma akuerineqarpoq. Paragraf tre-mi immikkoortut sisamaannut tunngatillugu, sisamaanni allannguutissatut siunnersuutissanut tunngatillugu oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taanna aamma akuerineqarpoq. Paragraf tre-mi immikkoortut tallimaanni allannguutissatut siunnersuutit pillugit oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq. Paragraf tre-mi immikkoortut tallimaanni allannguutissat akuerineqarpat? Akuerineqarput. Paragrafimi tassani immikkoortut arfineq-aappaanni siunnersuutissatut, naamik, allannguinissamut siunnersuutissamut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaappasinngilaq, allannguinissaq tassaniittoq akuerineqarpa? Akuerineqarpoq. Maanna allannguutissatut siunnersuutit ingerlanneranni paragraf fire-mut immikkoortortaqarfinnut tunngasumut ikaarsaarpugut. Tassalu siulliullugu immikkoortoq 3-mi allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanersoq apeqqutigissavara. Taamaanngilaq, taanna akuerineqarpa? Akuerineqarpoq. Paragraffi 4-mi immikkoortoq 4-mut allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Akuerineqarpoq. Paragraf 4-mi immikkoortut tallimaannut allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Allannguutissatut siunnersuut taanna akuerineqarpa? Akuerineqarpoq. Maanna paragraf 5-imut ikaarsaarpugut, tassalu kattuffik siulersuisuunerit aamma ulluinnarni aqutsisut tassunga tunngatillugu. Tassani immikkoortoq 2, naamik. Paragraf 5-imi immikkoortoq 2-mut allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq. Taannalu aamma akuerineqarpa? Paragraf 5-imi immikkoortoq 2-mut allannguutissatut siunnersuut aamma akuerineqarpoq. Paragraf 5-imi immikkoortoq 3-mi allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaappasinngilaq. Taanna akuerineqarpa? Aamma taanna akuerineqarpoq. Paragraf 5-imi immikkoortoq 4-mut allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taanna akuerineqarpoq. Paragraf 5-imi immikkoortut tallimaannut allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taanna aamma akuerineqarpoq. Paragraf 5-imi immikkoortut arfernannut allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Tassunga oqaaseqartoqarumavoq tassalu. Yes. Aap. Taanna allaqqissaarunikku aaqqissavaat. Paragraf 5-imi immikkoortut arfineq-aappaat pillugu allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Tassunga oqaaseqarniartoq nappaavoq, tassalu Ludvig Larsen. Aap, uanga takusinnaasara naapertorlugu allatsi peerniarneqarpoq. Taanna suna tunngavigalugu peerniarneqarnersoq uani takusinnaarpiannginnakku. Nassuiarluarneqalaarnissaa taanna kissaatigivarput. Tassungalu akissuteqassooq Aqqaluaq B. Egede. Takanna. Aappi, tassa, ulluinnarni aqutsisunut, siulersuisunullu, imaluunniit imatut, siulersuisunut inissiigatta tassani, Peqataatilikkatta ilaat kommunininngaanneersut tassunga aallartitsisassapput. Tassa atuutiinnassooq kisianni siulersuisuni isernikut nammineq nassiussissapput ulluinnarni aqutsisunut allattaasussamik. Taamaalilluni ilaasortassamik. Piuinnassooq kisianni siulersuisunut isernikut ulluinnarni ingerlatsinermut aallartitsissapput peqataatillugu ulluinnarni aqutsisuni. Imminut iluminut isumaqatigiissutigisassaminnik. Taanna naaperiassutitut suliarinikuuarput. Tassalu akissut. Allamik. Ulluinnarni aqutsisuni sulinitsinni nalunngilarput. Taamatut allattaani taannaavoq iluamik oqaatigissagaanni. Imatut allattaanermik suliaqanngilaq kisianni ulluinnarni aqutsisut suliassaannik tamanik suleqataalluni. Taamaammat ukua siulersuisuunerit iluaninngaanniit tassunga isertartussanngorlugu. Imatut assersuutigineqarsinnaavoq siulersuisuunernut qinersivugut, siulersuisuunernut peqataalersut iluminni kommunininngaanniit pissarsiarisassaat tassaapput aallartitat tallimat kommunit. Taakkua nassiussissapput ataatsimik ulluinnarni aqutsisunut allattaalertussamik. Taamaalillutik aamma kommunit aallartitaat imminni iluminni siulersuisuniiginnaratik aamma ulluinnarni aqutsisut sulineranni aallartitaqassapput aamma peqataatitsineq tassuuna annerulersillugu. Siunnersuut taamaappoq. Tassunga tunngatillugu Marianne. S. Larsen. Aappi. Taava unaana apeqqutigilaarniarlugu oqariaravit allatsi oqaasiinnaasoq. Taavalu aamma kommunimi uagut aallartitatsinni aallartitaqassalluta aamma allatsimik tiitililerlugu. Imaluunniit alpaattoorpara. Taanna immaqa Aqqaluaap akilaaruniuk. Tassa taanna ulluinnarni aqutsisuni ilaasortaq taamaalillugu. Tassunga tunngatillugu Ludvig Larsen. Imatut paasivara taakkua kommunit qernerartut tallimat akornanni arlartik allatsitut ulluinnarni aqutsisunut peqataasussatut ilaatissavaat taamatut. Ulluinnarni aqutsisooqataalluni. Qinikkani ataaseq. Nå, okay, aap. Qujanaq. Okay. Taanna nassuiarneqalaartariaqassooq, tassunga tunngatillugu nassuiaasoqalaartariaqassooq. Bente, innersuunneqarput. Ja, kukkullungaana oqarsimannguatsiartiga. Kommunit aallartitaat siulersuisuni ilaasortat marluk aappaa nunaqarfinni ilaasortanngortipparput, nunaqarfiit aallartitaannut. Taava Inuusuttut Ataqatigiit marlunnik aamma aallartitaqarput. Taakkua iluminni toqqassavaat ulluinnarni aqutsisuni ilaasortaq kinaasanersoq. Taamaammat siammasinnerulaarsimavoq. Utoqqatserpunga siulleq torrallappallaarnagu oqaatigisimagakku. Tusaasakka arlariilerput, arlaata uunga qaqilluni nassuiaateqarfigilaartariaqassavaa. Ja, Ane Hansen. Nassuiaatit assigiinngileramik. Ja. Una nutaarteriinissami siunnersuutit siusinnerusukkut qaqinneqartarsimasut -nut ilaanikuunngilaq. Kisianni siunnersuutigineqarpoq allanigooq kattuffinni aamma allattaanerit atorunnaarmata. Taavalu partiit atorfilittanik aamma allatseqartarmata taanna pisariaaruttoq. Taaguut. Kisianni qanoq oqassaanga. Pingaartikkaanni ila qinikkanik taamatut taaguuteqartoqarnissaa aamma isumaqarpunga pingaartinneqartariaqartoq. Soorlu kommunalbestyrelsini uagut aamma allatseqartarpugut atorfilittanik kisianni qinikkatut pisinnaatitaaffeqarneq ajorpoq. Taava una aamma tukalerami, soorlu taanna peeriarlugu, ataani qinerseriarluta aamma qaavatigut qinerseqqilluta. Taanna inuttalerniarlugu. Tassunga tunngatillugu Aqqaluaq oqaasissaqarpoq. Tassa taamatut suliaqarfinni arlalinnik atorneqartarpoq. Siulersuisunngorussi ilussinni siulittaasumik toqqaasuusi. Taamatut ingerlatsisut nutaajunngilaq. Kisianni siunnersuutigivarput ataatsimeersuartut ilissi aalajangissavarsi allamik pitsaanermik siunnersuutissaqarissi. Ataatsimeersuarneq tamani qulliuvoq. Uagut siunnersuutiginikuusarput katiterineq nutaaq tamanik peqataatitsinerusoq. Naammassiniarnikuuarput. Aamma kisitsisit qanoq naligiissinnaatitaasussaannginnamik 13-iusussatut siunnersuutiginikuuarput. 14-iillu tilliiniit 12-uusinnaanngimmata. Taava aaqqiissutissatut siunnersuutiginikuuarput siuliani taasamma iluminni ulluinnarni aqutsisuni peqataatitassartik toqqassagaat. Taanna ullumikkut sulinermi ulluinnarni aqutsisuni peqataanikuugaanni allatsimik taaneqarnersoq allamilluunniit taaneqarnersoq apeqqutaanngilaq uanga isumaga malillugu misilittakkagut malillugit. Tassa taamatut siunnersuuteqarpugut allamik pitsaanermik siunnersuutissaqarissi tusaarusupparput. Isumaqatiginngikkaanni taavami qanoq ilissuugut. Tassa taanna ujartugarput. Pitsaanerpaamik sulineq ingerlasinnaaqullu. Allannguutissatut Aqqaluaq qujanaq, allannguutissatut siunnersuummut uunga allamik oqaaseqartoqarusunnerluni imaluunniit Aqqaluap oqaatigisaatut allatut siunnersuuteqartoqarusunnerluni. Múte, nappaavit? Tusaasaraanni uaniittoq ataatsimeersuartut tassunga ulluinnarni aqutsisunut inissittussamik toqqaasussaanerat taanna ujartorneqartaammat paasissavara Louis. Ilaatigut oqaatigineqartut taakkua paatsoorsimanngikkuma taamatut paasigakku aamma massakkut soorlu uuma pappiartut tigummigatta iluanni katitigaanermi katillutik taakkua 13-iusussaapput siulersuisuunerit ullumikkutut. Taava ulluinnarni aqutsisunut ilaasortassamik ataatsimik ukua allassimareersut saniatigut tassami tallimaasartut taakkua suli tallimaasussaaneraanni ataatsimeersuartut taakku toqqaanissaannut ujartuisoqarneranni taamatut eqqortumik paasivara. Louis immaqa nassuiaalaaruni. Ludvig Larsen. Naamik, imaattoq ulluinnarni aqutsissaq uanga isumaqanngilanga ataatsimeersuartut taanna aalajangissagaat, tassami siulersuisuunerit taakku iluminni taanna aaqqittaramikku, ila ulluinnarni aqutsisut siulersuisuunerit imaattoq ataanniippoq. Imaluunniit tassa imaattoq paatsuunganartilaaginnarigaanni una allatsip peerneqarnera ulluinnarni aqutsisuujunnaartillugu. Taava kisianni allamik taarserlugu. Taannartaa uanga paatsuunganartiginnariga imaattoq. Siullermik imaattoq paasigaluarpara kommunini aallartitat ataaseq. Kisianni nassuiaaqqikkaanni paasilluarneruara qanoq taanna ingerlassanersoq. Taamaammat paatsuunganera paatsuulaarpasippat. Qujanaq. Edvard Aronsen. Ja, qujanaq. Paasinarpoq una nunaqarfinninngaanniit toqqagaasussaq illoqarfiit tallimat taavalu inuusuttut ataqatigiinninngaanniit taakku akornanni ulluinnarni aqutsisunut ilanngutussaq taakku iluminni qinissavaat. Taama paasivara. Tassa taamaattussaq inissaminiippoq ila. Uanga toqqaasussaanngilanga tassani taava siulersuisuunerit taakku toqqaassapput imminni. Taava kusanarnerusinnaanngilaq peqataatitsineq, ukiuni kingullerni nukittorsarneqarsimavoq annertuumik pingaartumik aaggaatiminngaanniit. pikkoreqaaq. Pattaaserujussuarniarsiuk. Qujanaq. Massakkut aatsaat taama isumalluarnartigisumik aaqqiinialertutut uanga misigivunga soorlu inoqarfiit mikinerusut, avinngarusimasut kommunit, una Inuit Ataqatigiit kattuffittut aaqqissuussaanitsinni kiisami ataatsimoortumik peqataatinneqalerput. Tassa taanna qujassutissarput. Assortuussutissaqanngilagut. Taamaallaat kattuffiup suleriaaqqinnerani plussitut isigiinnassavarput. Ila. Taamaakkami. Ivarti. Qujanaq. Qallunaatuussuara? Naa. Misigisimavunga una immikkoortoq nipituumik atualaassallugu ilissinnut. Taavalu tassanngaanniit oqaaseqarfigineqarumanersoq apereqqeriarlunga taasissutigissavarput. Immikkoortoq, paragraf 6-imi immikkoortoq 6. Ulluinnarni aqutsisut ukuninnga ilaasortaqassapput, tassa allannguinissamut siunnersuut. Siulittaasoq, aatsaat utoqqatserpunga. Paragraf 6 imatut nipeqarpoq: Ulluinnarni aqutsisut ukuninnga ilaasortaqassapput. Siulittaasoq, siulittaasup tullia, naalakkersuinikkut oqaaseqartartoq, siulittaasup tullia aaqqissuussaanermut akisussaaffeqartoq, allatsi kiisalu aningaaserisoq. Ulluinnarni aqutsisut ulluinnarni suleriaasertik nammineq aalajangersartassavaat, tamannalu pisassaaq nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnerup kingorna suunerit inissitsiterlutik ataatsimeeqqaarneranni. Taannaliuna ima allanngortinniarneqartoq immikkoortoq 7. Ulluinnarni aqutsisut ukuninnga ilaasortaqassapput siulittaasoq, siulittaasup tullia, naalakkersuinikkut pissutsinut akisussaasoq, siulittaasup tullia ataqatigiissaarisoq, aningaaserisoq, kiisalu siulersuisuunernit ataaseq, ulluinnarni aqutsisunut ilaasortaasussaq ataatsimeersuarnermi qinerneqartoq. Nassuiaataa ilanngutilaarlara. Siulersuisuunerit aaqqissuussaanerat allannguuteqartussaanerata ilutigisaanik ulluinnarni aqutsisuni inissaq ataaseq siulersuisuninngaanneersumik ataatsimeersuarnermi qinerneqartussamik toqqaasoqassasoq innersuussutigineqarpoq. Tassunga tunngatillugu oqaaseqartoqarumanerluni. Paragraf 6-imi immikkoortoq 7-imi allannguutissatut siunnersuut akuerineqarpa? Paragraf 6. Tita ilumoorpoq. Paragraf 5. Paragraf 5-imi immikkoortoq 7 sammivarput. Taannalu akuerineqarpoq. Paragraf 5-imi tassalu akuerineqartutut inissipparput. Paragraf 5-imi immikkoortut arfineq-pingajuat pillugu allannguutissatut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taanna akuerineqarpoq. Paragraf 5-imi immikkoortoq 9-mut allannguinissamut siunnersuummut tunngatillugu oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taannalu akuerineqarpoq. Taamaalilluta aatsaat paragraf 6-imut ikaarsaarpugut kattuffiup allaffeqarfianut tunngasumik. Paragraf 5-imi immikkoortoq 2-mut tunngatillugu. Paragraf 6-imut tunngatillugu una siulleq oqaasertaq allanngortinneqartoq pillugu tassunga allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Tassunga oqaaseqartoqarumavoq tassalu Pipaluk Lynge. Qujanaq. Maluginiarakku una uani allanngortumi kingulleq siulersuisuunerit kattuffimmi allattaanertut atorfeqartussamik atorfinitsitsissapput. Una peeramikku soraarsitsisinnaanersut. Taannaana soraarsitsisinnaajunnaarniartunukua. Taamatut paasisassaava? Qujan. Tassunga tunngatillugu akissuteqartoqassaaq. Siunnersuuteqartut arlaat akissuteqartariaqassooq. Aqqaluaq, paragraf 6. Tassa tassani maannakkut allassimasut malillugit ulluinnarni aqutsisuniit atorfinitsinneqarlunilu soraarsinneqartassapput, tassa allattoqarfimmi sulisut. Ima allanngortinneqarami siulersuisuunerit kattuffimmi allattaanertut atorfeqartussamik atorfinitsitsissapput. Pipalullu apeqqutaa tassaavoq soraarsitsisinnaajunnaaramiq. Aappi, Inuit Ataqatigiit kattuffittut atorfiisa iluanni, pisortap atorfinitsitaasup sulisunut akisussaaffik annertunerpaartaa tigimmivaa ulluinnarnilu aamma aqutsineq ingerlallugu ulluinnarni aqutsisut. Taamaammat tassa taanna ataatsimeersuartut namminneq isummerfigisassarivaat uagut, ulluinnarni partiimi ukiuni arlaqalersinni ingerlatsinitsinni aamma ilisimavarput inunnut ataasiakkaanut tunngasut inupparujussuarnut suliakkiissutigineqartannginnissaat aamma pingaartittaratsigit ilaatigut inummut tunngasertaqarsinnaasarmata. Taamaammat taanna tassa ataatsimeersuartut isummerfigisassarissavaat. Uagut kaammattuuterput taamaappoq. Naja Lund, tullinnguuppoq. Aqqaluaq pereeriarmat, Mutsi. Toqqaannaq Pipaluk akissutaa naamik soraarsitsisinnaajunnaartoqarnavianngilaq kisianni sulisitsisut taanna suliassarivaat, inissisimasuani. Oqaasertanik ukua nutarterneqarlutillu ersarissaavigineqartut ugguuna. Mutsi qujanaq, Naja Lund. Aap, sulisitsisut atorfinitsitsillutillu soraarsitsisinnaassapput. Kisianni uani uanga Pipaluk apeqqutigisaa pisorivara aamma, sulisitsisoq uani allaffimmi pisortaq pineqarsimappat. Taavami allaffimmi pisortaq siulersuisuunerit imaluunniit ulluinnarni aqutsisut, akisussaaffigisassaassammassuk taassuma atorfinitsinneqarnera soraarsinneqarneralu. Tassami. Taakkua suliassartai. Pipaluk akissut qanoq ippa? Aqqaluaq nappaaqqippoq. Ja, isumaqarpunga taanna ersarissaanarneqarsinnaasoq. Oqaatigineqartunut naapertuutunngorlugu. Tassani, tassami ataatsimeersuartut malittarisassat aalajangersaaffigisussaavaat. Kisianni tassa atorfinitsitsineq, soraarsitsinerlu siulersuisut ingerlassinnaavaat. Aamma siulersuisut inassuteqarsinnaapput ulluinnarni aqutsisunut. Tassa taanna suliassaq ersarissarneqarlualaarsinnaavoq. Naluara qanittut naapeqatigiiffigineqarsinnaanersoq taanna apeqqut ataatsimeersuarnermut uani. Ulluinnarni aqutsisut imaluunniit siulersuisuunerit pisussaaffii immaqa oqaasertaq soraarsitsineq taanna ersarissalaaqqusaa Pipap inissilaartariaarpasikkami. Atorfinitsitsissapput oqaatsip tassa taassuma iluani imatut oqaatigineqartut ima paasissavakka oqaatsip taassuma iluaniippoq atorfinitsitsineq aamma atorfinitsitsinerup iluanni pisinnaatitaaffiit allat taakkunanilu soraarsitsisinnaaneq. Aap. Taamaattorli Pipaluk periarfisseqqilaassavara. Tassami aamma imaat angussuivigineqartarama, taamaammat aamma apeqqutit allat puttussuupput. Qulinik ukiulittut nassuiaaneqarsinnaasuugutta siulersuisuunerit oqartussaaffik paariinnassavaat, imaluunniit allattoqarfimmiunut pisortaq oqartussaassusaa allileripput. Taanna aappinaamik Avannaata Kujataa taanna tikkualaarsinnaasuugussiuk, qujanassaaq. Pipaluup apeqqutaanut akissuteqassooq Mutsi. Takanna. Naamik. Ulluinnarni tassa siulersuisuunerit taakkua qultinnerpaajussapput atorfinitsitsisarnerit taakkua suliarissavaat. Oqaasertanik ukua, qangali taamatut inissisimasimasut ullumikkumut naapertuusarneqartut atorfinitsitsisarnermut tunngasumik pisinnaatitaaffik pigineqartoq atorfinitsitsinermut soraarsitsinermut allatullu qallunaatoorlugu ansættelsesretlige forholdinut tunngasut. Taakkua tamarmik suli pigineqartussaapput. Qiviallukarneqarsimapput taamanikkut ukua suliarineqaramik siulersuisuunernik saqqummiunneqaleramik, allattoqarfitsinni aamma suleqatigiissitut siulersuisuunernik pilersinneqarsimasup ilaatigut kattuffiit allat aamma qiviarlugillu, oqaasertat taamaattut qiviarsimavaat misissorlugillu, aammalu inatsisilerituunik peqateqarlutik aamma misissortinneqarnikuullutik inatsisilerituut marluk aqqusaarneqarlutik tassa. Peernavianngilaq atorfinitsitsinnaaneq soraarsitsisinnaaneq pisinnaatitaaffik tassaniissaaq suli. Oqaasertaruna pikani ulluinnarni aqutsisut atorfinitsinneqarluniillutillu soraarsinneqartassapput taanna oqaasertaq peertoq atorfinitsitsisarnermut oqaasertap iluani taakkua inissisimareertussaasutut nalilerneqarmata. Yes. Taamaalillugu taanna inissipparput. Allamik, paragraf 6-imi aallaqqaataani uani allannguinissamut siunnersuummut allamik oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq, taanna akuerineqarpa? Taannalu akuerineqarpoq. Paragraf 6-ip iluani immikkoortoq 2-mi allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taannalu akuerineqarpoq. Paragraf 6-ip iluani immikkoortoq 3-mut tunngatillugu allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarusunnerluni. Taamaanngilaq. Taanna akuerineqarpa? Taannalu aamma akuerineqarpoq. Paragraf 6-ip iluani immikkoortoq 4-mut allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq, taanna akuerineqarpa? Taannalu akuerineqarpoq. Paragraf 6-ip iluani immikkoortoq 5-imut allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaattoqanngilaq, taanna oqaaseqartoqarumanerluni. Naagga. Akuererusunnermi. Taanna akuerineqarpa? Taannalu akuerineqarpoq. Paragraf 6-ip iluani immikkoortoq 5-imut salloqaanga. Taanna pigipput aatsaannguaq. Maanna paragraf 7-imut kattuffiup aningaasalersorneqarneranut tunngasunik imalimmut ikaarsaarpugut. Taassuma iluani oqaasertat siulliit pillugit allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq, taanna akuerineqarpa? Taannalu akuerineqarpoq. Paragraf 7 iluani immikkoortoq 2-mut allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq, taanna akuerineqarpa? Taannalu akuerineqarpoq. Paragraf 7-imi immikkoortut 3-mut tunngatillugu allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarumanerluni. Taamaanngilaq, taanna oqaaseqartoqarumanerluni, sukkavallaalaarpunga, aap, oqaaseqartoqarumavoq, tassalu Pipaluk Lynge. Pipaluk takanna. Ima løbehjulileruni sukkanerujussuarmik. Imaat, uangaana tassa taanna uparualaarusullugu. Tamatta nalunngilarput, sila pisussat allanngoriartornerat sorsunnerit allallu ilutigalugit suna tamarmi akitsoriartorpoq. Aamma uali akitsoriartuinnavittussaavoq, nerisagut akitsorput. Taamaattumik aamma kisimiittuulluni akisoorujussuuvoq. Immaqa kisimiittuuneq apeqqutaavallaanngikkaluarpoq. Inatsisartuni ilaasortaq 1000 kroner. Naalakkersuisuni ilaasortaq 2000 kroner. Borgmester 2000 kroner. Taava appariarujussuarpoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaq 200 kroner. Ataatsimiititaliami siulittaasup 400 kroner ilanngullugit. Ilutsinni partiitsinni Inatsisartut Naalakkersuisut peqatigalugit eqqartortareerpara, taamaattumik aamma aperisarpunga uuma qanillinerani. Apparnissaa eqqartorsinnaavoq imaluunniit parnaaqqava. Taamaattumik uanga apparnissaa innersuukkusukkaluarpara 200 kroninnguamilluunniit, ila isumalerujussuupput taakkoruuni qaammammut 1000 kroner. Naluara qanoq parnaaqqatiginersusi. Qujanaq. Tassunga Pipaluk qujanaq, tassunga tunngatillugu Múte oqaaseqassooq. Tassa malittarisassatsinni partiimut akileraartarneq, tassa partiiskatsimut ingerlatsisarneq qinikkatut isertitaqartoqqortussuseq aallaavigalugu, inissisimatinneqarnikuuvoq, ukiorpassuarni una nikinnikuunngilaq. Annertussusaa uanga ataatsimeersuaqataasarninni tassa eqqaamasakka taakkuupput, taamatut inissittuarparput. Naak akit aamma qaffakkiartortut inissisimagaluartut. Siulersuisuunerni eqqartornikuuarput, paasisinnaanikuuarput, paasilluarlugulu immikkoortortaqarfiit aatsaaginnaq akuereqqammisatsinnik, akiliutigisartagaasa appajallatsinneqarnerisigut, ila katersiniarsinnaanerit allatullu inissisimanerni immikkoortortaqarfiit ujartortarnikuumassuk, taakkua aaqqiivigivagut. Nalilernikuulluguli partiiskatsimut akiliisarneq taamatut inissisimaannassasoq. Uanga nammineerlunga akiliutigisartakkakkalu nikinnginnissaa kissaatigivara, partiimut nammaqataanermi ilaatigut inissisimaneq tassuuna, pingaartillugu. Múte, qujanaq. Taavalu tullinnguulluni oqaaseqassooq Mimi Karlsen. Mimi pereeriarpat Juliane Enoksen. Imaattoruna ukuuku, akiliisarnitsinnut tunngasut, tassami akunnattuunnganalaarami ilaa. Naalakkersuisuni ilaasortaq 2000 kronimik akiliisassaaq, Inatsisartuni ilaasortaq 1000 kroner. Taavami, Inatsisartut siulittaasuat, ajunngilaq akiliisassanngikkumma aamma ajorinngeqaara. Kisianni pinngiinnarsinnaavunga kisianni aamma peqataarusoqaanga kattuffiup aningaasaqarneranut. Mimi, apeqqutitut saqqummiuppiuk? Aap. Taanna akineqassaaq Aqqaluaq. Ajissava qaammammut 15.000-ertassagit. Tassa ataatsimeersuarnikkut aalajangilaagassaavoq taanna. Ministimagippoq una eqqartornikuunngilarput tassunga tunngasoq. Kisianni isumaqarpunga, Inatsisartut siulittaasuat Naalakkersuisut niveauanni inissisimasut isikkoqartoq. akerlerineqanngippat Inatsisartut siulittaasuat naalakkersuisutulli partiiskatseqassooq. Aap. Tassunga tunngatillugu Múte oqaaseqassooq. Mimilu uagut akissaatigut imminut nalimmassaqqasuupput. Taamaammat naalakkersuisuni ilaasortani taanna tulluassooq Inatsisartut siulittaasuat. Taamatut inississugaagami aamma taamaammat borgmesterinut aamma taamatut inissisimakannerput qaffasinnerummat akissaataasut. Taava Inatsisartuni ilaasortani taanna appasinnerulluni, kommuninut ilaasortaanut taamatut tulluarsarneqarnikuupput, isertitarisartakkat qinikkatut atuuffik aallaavigalugu, qanorlu pissarsiaqartarneq aallaavigalugu. Juliane Enoksen, Múte qujanaq. Aap, qujanaq nassuiaatissinnut. Apeqqutigilaarniarigaana naak ilaatigut nassuiarneqareeraluartoq. Inatsisartuni naalakkersuisut aningaasarsiaat, Inatsisartunilu ilaasortat aningaasarsiaat, borgmesterillu taakku aningaasarsiaat eqqarsaatigalugit, niveauat eqqarsaatigalugu eqqarsaatigineqarsimanersoq, kommunalbestyrelsimi ilaasortap ataatsimiititaliami siulittaasup aningaasarsiai Inatsisartut ilaasortaatitanut 600 koruuniinnarmik nikingammat. Taamallu taakkua ataatsimiititaliani siulittaasutut aningaasarsiat niveauat isiginiarneqarsimanersoq annikeqimmata isaasalerlugu. 300 kroner tulluarnerutikkaluarakku uanga 200-miit 400-mut imaaleriarnermut. Inatsisartut aningaasarsiai isigigaanni ataatsimiititaliani siulittaasutut aningaasarsiat kukkarnaasiutissaannartut ilaatigut taagorneqartarmata. Aap, qujanaq, Juliane. Unaana uterfigeqqilaarusullugu Inatsisartunut siulittaasup akiliutigisassartagassai Naalakkersuisut ilaasortat akiliutigisartagassaannut ilanngutissappput. Taanna akerlerineqarpa? Taamaanngilaq, taamaalillunilu taama inissippoq. Taava nappaasut Mikissuk Thomassen, taavalu soorlu siulliunerpoq Pipaluk. Pipaluk, okay. Inuttaa nappaasassooq, taanna erseqqissaatigissavara. Aamma iluassooq una pappiliannguaq nappaassutigisarussiuk ersarittupilussuugami. Ja. Aap, uteriittorujussuuvunga, isumaqanngilanga Inatsisartut ilaasortat 1000 kroner, ingammik Nuummi husleje taama angitigitillugit, pissutsit taamaatsillugit 1000 kronertarnissarput. Taamaattumik ujartulaarpara ilalerneqarnerpunga appaavigilaarneqarnissaanut. Múte oqaraluarpoq taamaatsiinnarusullugit. Kisianni ilissi aamma marloriaaterujussuanni immaqa akissarsiaqarpusi naalakkersuisutut. Taamaattumik immaqa 2000 kroner ajorinngilarsi. Taamaattumik ujartorpara ilalerneqarsinnaanersunga soorlu Inatsisartut 800-unnarmullu apparsinnaannginnersut akiliutaat. Nalunngilara ersarissarneqarniartut sumut oorit uku nakkartarniarnersut, kisianni nalunngilara aamma allattoqarfitsinnut nakkartartorujussuusoq sinerissami naluara qanoq nakkartartiginersoq. Qujanaq. Aamma marloqiusamik ilaasortaaffillit naatsorsuutigaara, Inatsisartoqatigut ilai kommunalbestyrelsimi saniatigut ilaasortaasaramik marloqiusamik qinigaallutik. Taakkua naatsorsuutigivara taava marloqiusamik aamma akiliisarsimassasut. Pipaluk, ja. Pipaluk, taanna 1000 kroner Inatsisartunut ilaasortap akiliutissaattut siunnersuut 1000 kroner appalaarnissaa siunnersuutigivat, kisitsimmik eqqaasaqarpit? Aap, 800 kroner. Taamaammat isumaqarpunga taanna taasissutigissagipput. Peter Olsen oqaaseqartilaariarlugu Mútelu. Aap, qujartuliikkama tuaviinnaavik tassa, Pipaluk kisimiinngilaq, taamatut uanga oqaatigiinnarusukka uanga taperserusuppara taamatut, appalaarneqarsinnaappat aamma qujanassagaluarpoq, qujan. Peter qujanaq, taava Múte oqaaseqassooq. ersarissaataanerusoq Pipaluk ima oqaatigisaanut, soorlu marlunnik qinigaaffeqartut taanna princippeqarfigineqarpoq akiliut qaffasinnerpaat taanna akiliutigisarpaat. Aappaa taava akiliutiginagu soorlu kommunimi ilaasortaasimagunik. Taava assersuut aamma naalakkersuisut siulittaasuat Inatsisartuni aamma ilaasortaasarpoq. Naalakkersuisut kisianni akiligassaq taanna akilertarpaa. Inatsisartuni ilaasortaanermut immikkut partiiskatseqartinneqarani. Taamaammat una kisianni, uanga inissisimaffigisara uanga taanna imaattorpara, ersarissaqqiinnarpara, imatut aaqqissuussaaneq taanna, toqqammavigerusullugu. Kisianni soorunami ataatsimeersuarneq qullasinnerpaavoq taanna, isummat assigiinngitsut qaqinneqarmata, taamaammat aqutsisup inissisimaffigisaa taanna taasititsiniarnera taanna. Tassalu taaseqqittussanngorpugut kisitsisit marlunngormata assigiinngitsut. Uani siunnersuummi Inatsisartunut ilaasortap akiliutissaa tassaavoq 1000 kroner. Taanna kikkut akuerivaat? Aatsaat, aatsaat, aatsaat. Aani oqaasissaqartutit. Ja. Aani oqaaseqartilaariarlugu 1000 kroner 800 kronilu taasissutigissavarput. Tassa paasinartorujussuuvoq Inatsisartuniuna ilaasortaalluni ingammik sinerissaminngaanneerluni aningaasartornartorujussuaq. Marloqiusamik ilaannikkut aningaasartuuteqartoqartarami ingammik meerallit eqqarsaatigalugit. Taamaammat, taannartaa tupinnanngitsorujussuuvoq ilaa inorsartarmat. Aammalu aningaasarsiaat allanut naleqqiullugit appasillutik. Tassa paragraf 7-imi immikkoortoq 3-mi allannguutissatut siunnersuummi kisitsit taaneqartoq Inatsisartunut ilaasortamut akiliutissaq 1000 kroniussasoq siunnersuutigineqarpoq uani. Taanna kikkut isumaqatigivaat nappaataassuusi. 1000 kroniuinnassasoq. Qujanaq. Aap, utoqqatserpunga. Nappaaqqaannaritsi, taasinerit kisinneqassapput. 1000 kronimut illersuisut qanoruna. 1000 kroniiginnarnissaanut, taasisut, akuersisut, 16-iupput. Taavalu siunnersuut alla takkuppoq, tassalu 200 kronimut apparlugu 800 kroninngortinneqarnissaa Inatsisartunut ilaasortap akiliutissaata 800 kroninngortinneqarnissaa kiap tapersersorpaa? 30. Inernerit ersaripput. Taamaammallu akuersissutigineqartoq tassaavoq Inatsisartunut ilaasortap akiliutissaa 800 kroniissasoq. Pattagiarsuartaanngitsuulerpusi, asuk. Ingerlaqqeriarta. Aap. Taanna qaangereeriaratsigu tassunga immikkoortumut allanik oqaasissaqartoqarpa? Uterfigeqqilaartariaqarparput taanna. Tamatallakkama oqaatigeqqilaarsinnaagukku Juliane Enoksen. Aap, Inatsisartut aningaasarsiaata niveaua ila eqqarsaatigalugu. Massakkut 800-mut amerlanerussuteqartut apparpaat. Tassa taanna amerlanerussuteqartut isumaat ataqqinaq. Taava una apeqqutigisara akineqannginnami. Kommunalbestyrelsimi ilaasortap ataatsimiititaliami siulittaasup aningaasarsiaani annikitsuararsuupput, Inatsisartuni ilaasortat aningaasarsiaanut sanilliullugit. Taava 800 affaa 400-usugami massakkut aalajangersakkat aallaavigalugit. Apeqqutigisara taassuma apparneqarsinnaanera isiginiarneqarnikuua niveau isigalugit. Taamaammat siunnersuutigigaluariga aamma uanga apparneqarnissaa taassuma. 300 taareernikuuara. Kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliani siulittaasup akiliutigisassaata appalaarneqarnissaa 300 kronimut tassa taanna ila siunnersuut saqqummerpoq. Taannalu tassaniinnitsinni oqaaseqarniarpit aani? Aap. Unaana aamma eqqumaffigineqanngitsoortarmat, første viceborgmesteri akissaataa qaffasinnerusarami. Udvalgip siulittaasuininngaanniit. Taakkulu qanoq isigineqassappat? Ja. Taanna immaqa tulliullugu uterfigeqqilaarutsigu. Maanna paragraf 7-imi immikkoortut pingajuanni pugut suli qinikkat akiliutaanni. Maannalu aamma siunnersuut alla saqqummerpoq, tassalu kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliani siulittaasut qaammammut akiliutissaattut tagginneqartoq 400 kroner, uani siunnersuutigineqartoq 400 kroner. Nip appalaarsinnaanera Julia Enoksenip siunnersuutigivaa 300 kronimut apparsinnaanera. Taanna aamma taasissutigilaassavarput. Paragraf 7-imi immikkoortut 3-mi siunnersuutigineqartoq tassaasoq kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliani siulittaasup akiliutigisassaa tassaassasoq 400 kroner. Taanna siulliullugu kia tapersersorpaa? Taasisoqanngilaq. Aqqalu oqaaseq. Taasigatta oqaluusereerlugulu. Imaalilaaginnarpara uanga maannakkut. 400 kroniusoq taanna uani siunnersuutigineqartoq. Kiap tapersersorpaa? Taasisoqanngilaq. Unitsinneqaqattaarama paatsiverutilaarama. Siunnersuut alla tassalu Juliane, ja, utoqqatserpunga. Enoksenip siunnersuutaa tassalu kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliani siulittaasut akiliutissaat appalaarneqassasoq 300 kronimut kia tapersersorpaa? Juliane Enoksenip siunnersuutaanut akuersaartut 46-upput, taamaasillutalu taanna siunnersuut akuerineqartutut inissipparput. Taava A-nip eqqaasaanut uteqqeriarutta tassalu første viceborgmesterit uani siunnersuummi ilaannginnerat tunngavigalugu arlaannik siunnersuutissaqarpit? Taanna immaqa nipituumik taalaarukku. Immaqa 400 kroner immaqa taakkununnga naleqqup qaffasinnerusaramik ataatsimiititaliap siulittaasui akissaataaninngaanniit. Tassalu taaseqqittussanngorpugut. Første viceborgmesterit. Qanormaa kalaallisut taasarpagut? Borgmesterit, tullersortaat, siulleq. Ane Hansenip siunnersuutigaa akiliisartussatut, akiliuteqartartussatut aamma ilanngunneqassasoq. Tassungalu akiliutigineqartartussatut aamma siunnersuutigineqarpoq qaammammut 400 kroner. Taanna taasissutigissavarput. A-nip siunnersuutaa tassalu første viceborgmesterit qaammammut aamma akiliuteqartarnissaat 400 kronimik kia tapersersorpaa? Taanna aamma 46-nik taasinikkut tapersersorneqarpoq. Taamannallu aamma inerneqarpoq. Første viceborgmesterit akiliutigisartagassaat tassaalerpoq 400 kroner. Suli immikkoortumi tassaniippugut, Nielsi nappaavoq, Niels Davidsen. Qujanaq. Viceborgmesteri akiliutigisartagaanut tunngasoq. Una assersuutigerusuppara kommunalbestyrelsimi ilaasortaq 400 kroniminngaanniit 300 kronimut apparparput. Taavalu ataatsimiititaliami siulittaasoq 200 kroner aamma akiliutigisarpaa. Tassa 500 kroninngorpoq. Viceborgmesterip 400 kroninngorpoq massakkut. Kisianni aningaasarsiat taakkua isigissagaanni viceborgmesterip kommunalbestyrelsimi ataatsimiititaliami ilaasortap anginerup viceborgmesteri aningaasarsiarisartagai 400 kroniinnaallunilu. Uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimiititaliami siulittaasut 500 kroner. Taanna equngasutut isigivara. Tassunga tunngatillugu, Niels qujanaq, tassunga tunngatillugu oqaaseqassooq Múte Bourup Egede. Aatsaat Pipaluk apeqqutigisaani imaluunniit oqaaseqarnerani sioqqutsimut kingullermik oqaaseqarama tikitani tassa imaattarpoq partiiskatsimi akiliinermi akiliutissaq qullasinnut taanna kisimi akilerneqassasoq. Soorlu Niels uani ataatsimiititaliami siulittaasuuguit, ataatsimiititaliami siulittaasuunermi taanna 300 kronit inissinneqartoq, tassa taannaasussaavoq partiiskatseerutit. Kommunalbestyrelsimut qaavatigut 200 kroner ilinagu. Taava soorlu Naalakkersuisuni siulittaasup Inatsisartuni ilaasortaa una Naalakkersuisuni akiliissaaq. Taanna taamatut inissimavoq, siulersuisuunerit siusinnerusukkut, qinigaaffik una sioqqullugu princippeqarfigereernikuugamikku taamatut inissinneqartassasoq. Múte qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqarumavoq Mikissuk Thomassen. Taavalu aaggaat tullinnguutissavoq. Qujanaq. Mutsip ersarissaareeraluaraa taanna ila Inatsisartuni ilaasortaq Ane Hansen isumaqatigigakku ila illoqarfimmi allami najugaqaraanni taamarloqiusanngortarnerit taakku aningaasartuuteqarnerit. Ingammik nukangasunik meeraqarluni aamma tassaniippoq. Uanili aamma Mutsi ersarissaagaluarpoq Inatsisartuni ilaasortaalluni kommunimi ilaasortaaneq aamma marloqiusanngortarami tassani akissarsiaqarnerit. Taava Mutsi eqqaavaa taanna qaammammut taanna akiliutigineqartartoq annerpaaq toqqarneqartartoq. Apeqqutiginiarigaanni una kommunimi ilaasortaallunilu Inatsisartunilu ilaasortaalluni taakku malitassat uku malillugit akiligassat ingerlanneqartassannginnersut. Imaluunniit qullasinnerpaaq taanna taamaallaat akiliutigisassaneraa. Ila marloqiusaneq atorfeqarami ila qinikkatut. Mikissuup apeqqutaa akineqalaartariaqarpoq. Kia akerusunnerpaa? Mikissuk Thomassen apeqqutaa. Taaqqilaaruk, nammineerlutit apeqqutigeqqilaaruk. Mikrofonini 66-inik amigaateqarama ima. Ja. Soorlu Inatsisartuni ilaasortaatitaqarpugut, aamma kommunimi ilaasortaatigalutik taava marluusarput akissarsiat. Taava uani eqqaavaa siulittaasut, soorlu anginerpaajuppat taanna ilaasortaaffianut, taava akiliissaat ataasiinnarmut. Taava marloqiusaanianngilaq kommunimilu ilaasortaallunilu Inatsisartuni ilaasortaaguni, taava taakku uku malitassat malillugit akiliisarnianngilaq. Imaluunniit ataasiinnarmut akiliisassava ilaasortaaffigisaa malillugu qullasinneruppat akiligassat taanna. Paasinarpa? Tamaasa akilertassava imaluunniit ataasiinnaq akilertassava? Taava siunnersuutigissavara ila marlunnik akiliisarnissaa taanna ila marlunnik ilaasortaaffeqarami ataasiinnaanngitsumi. Kommunimilu ilaasortaallunilu Inatsisartuni ilaasortaalluni. Taanna siunnersuut oqaaseqarfigineqarumanerluni. Niels Christensen. Mikissuup siunnersuutigigunarpaa marloqiusamik qinigaaguni tamanut akiliissasoq. Tapersersorpara taanna pissuissamik isigaara. Kisianni Inatsisartuni ilaasortaaguni taassumalu ataatsimiititaliani ilaasortaalluni akeqaffasinneq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaaguni aamma immikkoorpoq alla. Tassami Inatsisartuusimasinnaavoq. Kommunalbestyrelsimi ilaasortaaguni udvalgsformandiulluni taava akeqaffasinneq akilissavaa. Kisianni immikkoortillugit suu. Suliat immikkoorput taakku marluk. Tullinnguullugu oqaaseqassooq Agathe Fontain. Nå, equngasut ukua eqqartoriaratsigit uani ila aamma eqqarsaatigisussaagatsigu Inatsisartuni ilaasortaqarpoq aamma saniatigut suliffitsigummiinnarlugu. Aamma tassani equngasut aamma aallartissaq. Kisianni uani Naalakkersuisuni uanga aamma siunissaq eqqarsaatigalugu. Naalakkersuisut eqqaamasassavasi avataaninngaanniit aggertarput namminneq aamma marloqiusanik aningaasartuuteqalertarlutik. Soorlu illoqarsimaguni illoqarfigisamminni taava Nuummut nuuttussaat pinngitsooratik taava marloqiusanik aamma aningaasartuuteqalissapput illup tungaatigut. Tamakku aamma ilaagamik taamaammat uaniuna Naalakkersuisut illersorikka taakku eqqaaneqanngeriarmata appaajartornermik ilassasami equngasunik taakku aamma ilanngunneqarsinnaapput. Agathe Fontain, qujanaq. Mikissuup oqaatigisaanut Múte oqaaseqarusuppit? Tassa ataatsimeersuarnerup taanna ila qullasinnerpaaffigivarput taamaammat isumaqartoqarsimaguni Soorlu Inatsisartuni ilaasortaatigut kommunalbestyrelsimi ilaasortaanermut akiliisoqartassasoq. Taava taanna ataatsimeersuartut siulersuisuunernut imissutigalugu siulersuisuuninngortussanik suliassanngortissinnaagaluarpaa uani allanngortereernianngikkutsigu. Akilersuinissamut toqqammaviit aajukua. Taava siusinnerusukkut inissisimaffigineqarnikuuvoq imaat aalajangiunneqarnikuullunilu ilaasortaaffimmi akiliutissaq qaffasinnerpaaq taanna atorneqartassasoq, aallaavigineqartassasorlu. Taava allanik aamma maani ilaasortaaffinnut tunngasuni eqqartuisussaavugut siunnersuut tikikkutsigit, immikkoortortaqarfiit siunnersuutaat marloqiusamik qinigaasinnaanermut tunngassuteqartut eqqarsaatigalugit. Taamaammat nalilersugassaavoq, toqqammaviit kisianni eqqaamaqqunartoq tassaavoq, allattoqarfipput taannaavoq, suliassaq qanoq annertutiginissaanut aamma inissiinissaq allaffissorneq allatullu eqqarsaatigillualaaginnagassarivarput qanoq tukassisoorluni naatsorsorniarnerini aamma ima ingerlatsiniarnermi imaatornissaq qanoruna tassunga killittuunnginnissaq. Naatsorsuinerit ilaasortat aamma nikerarsinnaasarmata sulinngiffeqarsimapput kommunimi imaluunniit Inatsisartuni illuatungaani qaqugu taakku tamarmik nalilersooruminaasinnaasarmata aamma ilaannikkut. Taamaammat allaffissornikkut oqinnerpaarpaamik inissisimanissaa taanna innersuukkusunnartorujussuuvoq ersarissuutillugu aajukualu akilerneqartussat. Inatsisartuni ilaasortaaguit massakkut aalajangiupparput 800 kroner. Taava kommunimi siulittaasuuffeqaraanni inissisimasussaavoq. Inatsisartuni ilaasortani siulittaasuuffillit immikkut akissaasersorneqarneq ajorput. Niels Christensenip uani oqaatigisaani taanna ersarissaatiginngilaaginnarlugu akissarsiap iluaneereerpoq tamarmi. Siusinnerusukkut akissaatit Inatsisartunut ilaasortanut allanngortinneqanngikkallarmata taamatut piunikuuvoq kisianni nutarterneqarmata ukiorpanngorpat matuma siorna Inatsisartuni ilaasortat siulittaasuuffii akissaasersorneqarneq ajorput. Múte, ima paasissavara, taamatut oqariartuuteqarnersuit siulersuisunut suliassanngortillugu innersuussutigineqarnissaa innersuussutigigit periarfissatut. Mikissuk. Mikissuk Thomassen. Ja, qujanaq nassuiaatinnut. Uani aamma ajornartorsiutinngortarama ila kommunimi ilaasortat Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni ataatsimiileraangata telefonikkut taasinniisussat aggersarneqartarput. Taava marloqiusanngortarami aamma Inatsisartuni ilaasortaalluni ataatsimiinnerit. Taamaammat uanga isumaqarpunga taasissutigisariaqarparput aamma tassani. Tassalu taasissutigineqarnissaanut imatut oqaasertaqarnissaa siunnersuutigissavara. Arlariinnik qilingaaffillit tassalu una illit siunnersuuterpiaat eqqarsaatigalugu Inatsisartuni ilaasortaallunilu kommunalbestyrelsimilu ilaasortaagaanni akiliutissat tamaasa akiliutigineqartarnissaat siunnersuutigivat. Taama eqqorpa? Marianne S. Larsen oqaaseqartilaariarlugu. Uangaana taasissutiginissaanut eqqarsaatissiissut oqaluuserisassaniikkami aamma marloqiusanik qinigaasarnermut. Isumaqarpunga immaqa taassuma kingunerani tassunga ingerlaqqikkutta pitsaanerusoq taanna eqqartoreerutsigu. Taannalu inissinneqareerpat taava immaqa siulersuisuuninngortut taanna suliassanngorlugu ingerlateqqissinnaagaluaratsigu. Massakkut allannguutissatut siunnersuutit sammigatsigit, massakkullu aalajangertariaqarlugit, taamaammat uteqattaassannginnatta massakkut aalajangertariaqarpugut. Taamaammat taasiseqqilerpassi. Tassalu mikissuup siunnersuutaa imatut nipilik. Inatsisartunut ilaasortaq kommunalbestyrelsimi ilaasortaajutigisoq, qinigaaffinnut taakkununnga marlunnut akiliuteqartassaaq, tassalu Inatsisartunut 800 kroner, kommunalbestyrelsimullu 200 kroner, katillugu 1000 kroner. Taanna kiap tapersersorpaa? Taakku kiseqqissaarneqalaassapput. Tassalu tapersersorneqarpoq taasinernik 44-nik. Taamatullu aamma inerneqarpoq. Oqaasertatullu imaasiutik ammanermi arlaat oqalaartorlu imaattortarakkit. Oqaasertatut ilanngunneqartariaqassooq, nassuiaammi siunnersuummilu. Tassalu paragraf 7-imi immikkoortoq 3-miippugut suli. Allannguutit, akiliutinut allannguuterpaaluit sammivagut, naggasiutigalugit taakkartorumaarpakka akuersititsinnginninni. Taamaattorli suli tassaniikkatta. Agathe, oqaasissaqarpit? Tassa isumaqarama oqaatigisara taanna Naalakkersuisunut ila imaannaanngitsoq. Inatsisartunut 200 kronimik apparpata aamma Naalakkersuisut aamma 200 kroner apparnissaannik siunnersuuteqarpunga pissutigalugu marloriaataanik akiliisarneq Inatsisartut marloriaataamik taamaalillutik apparpata aamma illuanut apparnissaannik. Siunnersuutitut tigussagutsigu tassa imaappoq Naalakkersuisunut ilaasortaq 1800 kronimik akiliuteqartarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Taanna uterfigeqqissavarput, Múte oqaaseqarumavoq. Tassami nikisiterinerit ilaatigut ataatsimeersuarnermi massakkut inississorneqartut taakkua amerlanerit isumaat ataqqeqqissaarpara. Aamma, inississorneqarnikuunerini, Naalakkersuisuni ilaasortaannaannginnamik kommunalbestyrelsimi Folketingimullu ilaasortat taakkua pingasut Inatsisartut siulittaasuat ilanngupparput. Taakkua marloriaataasumik Inatsisartuni ilaasortaminngaanniit inissinneqartaramik annertussusaat. Taamaammat nikisiterinerit, ataasiakkaanut pinagit imaattoq inissisimanissaat taava, aalajangiunneqartariaqarsoriga ataatsimeersuartunit. Uanga Naalakkersuisuni ilaasortatut akiliutissara taannaaginnarnissaa kissaatigalugu aallaqqaataanili nikittoqarujussuannginnissaa oqaatigereernikuusara attappara. Taamaattorli ataatsimeersuartut taakku inississugassarivaat, kissaatiginarsisoruna una inissillualaassagipput aamma, naammassillugulu. Oqallisaangaatsiarpoq nammineq uagut ilutsinni aamma akissaatitsinnut tunngassutertaqaraluartoq kisianni, isummerfiusara ilaasortaaffeqartugut ukunani. Uagutsinnut tunngassutertaqarsinnaagaluartoq isumaqarpunga, inissikkiartuaalertariaqaripput. Múte qujanaq. Agatep siunnersuutaanut, uteqqittariaqarpugut tassa Naalakkersuisunut ilaasortat qaammammut akiliutaasa siunnersuummut uaniittumut naleqqiullugu 200 kronimik appasinnerunissaat Tassalu 1800 kroniullutik siunnersuutigineqarmat. Tamanna kikkut taperserpaat? Tapersersuillutik taasisut 24-upput. Siunnersuummut tassunga. Tassalu qaammammut akiliutip Naalakkersuisuni ilaasortamut 1800 kroninngortinnissaanut akerliusut nappaassapput. 19. Tassalu siunnersuut nutaaq akuerineqarpoq. Tassalu Naalakkersuisuni ilaasortat akiliutigisartagassaat tassaalerpoq qaammammut 1800 kroner. Nivi, atinnguinuna. Nivi Heilmann Efraimsen nappaavoq. Uangaana apeqqutigilaarusullugu appaanerit assigiinngitsut pimmata taava kattuffimmut aningaasaqarneq qanoq isikkoqassanersoq aamma paaserusullugu qanoq kinguneqassava. Uku appaassutit eqqarsaatigalugit uani aningaasaqarnermut nalunaarusiami 243.000 2021-mi partiiskatsimut iserput. Taava uku appaanerit arlaqarput. Taavalu taassuma kingunerisaani aningaasaqarneq ukua immaqa 100.000 qanoq annertutigisut taamaaliornitsinni annaassavagut taavalu taanna pissusissamisoornersoq, piviusorsiornersoq, paasinatigut nappaasaqattaarpugut, ajunngikkaluarpoq kisianni uanga nammineerlunga paaserusuppara aningaasaqarnikkut kingunerisassai partiimut. Nivi, qujanaq. Tassunga oqaaseqassooq Múte Bourup Egede. Tassa taanna eqqarsaatigisassavoq aamma aalajangiinitsinni. Assersuutiginavillugu Inatsisartuni ilaasortat massakkut partiiskatseerutaasa apparnerinnaani ukiumi 24.000 budgetitsinninngaanniit ilanngaatigineqarput. Taava partiip taava aningaasartuutigisinnaasamitut imaluunniit aningaasatut isertitamitut naatsorsuutigisinnaasai taamaalillunilu ilaasortaatitaminut qinigaappata imaluunniit immikkoortortaqarfinniippata taakkununnga sullissinnaanermut aamma aningaasartuutaasinnaasut ikilineqarput. Taamatut alloriarnermi. Taava tamarmik nikisittaqattaarnerini aamma taamaattussaavoq. Massakkut Naalakkersuisuni aamma ilaasortat aamma 200 kronimik taamatut ilanngarmata ila naatsorsupallakkuminartorujussuupput isertitassat ilanngartipallattorujussuupput Nivi qaqitaa massakkut oqaatigisaa aallaavigalugu. Taamaammat uanga aalajangiusimaqattaaraluariga toqqammavissamut tassaniimmat ilaatigut qinikkatut, qinigaasimasuningaanniit tapisiarisartakkagut inatsisitigut toqqammavilerneqareersimasut saniatigut aningaasarneq isertitassat partiit pingaarnersarimmassuk ersoqataanikkullu aamma taamatut partiimut tunniussaasarmata ukua qinigaasuningaanniit. Pipaluk nappaavit? Naamik, aa. Tassa oqaatigineqartut taakkua Tusaatissatut tiguneqartariaqarput ataatsimeersuartuniit ilisimaneqassaaq taamatut appaanermi, taamatut aalajangiinermi kingunerisassaat suussanersut. Taamatut oqariarlunga Niels Christensen oqaaseqarnissaanik periarfississavara, tullia Pipaluk. Aap, takanna. Qujanaq, tassa taama pisariutigisariaqarunanngikkaluarami una. Tassami aatsaat paasilluarpara aamma uanga sunaaffa kommunalbestyrelsimi ilaasortat, Inatsisartuni ilaasortat immikkoortinnagit akiliutit ataasiinnaasoq. Uani qulaarluarpoq aatsaat. Taava siunissami pilersaarusiorluakkamik allannguissagutta, allannguisoqartariaqassooq. Uani naapertuiniarluta ataaseq allanngormat sinnerinut aattuuppoq. Taavalu paasivarput qanoq naleqartoq. Taannaana eqqaalaarniarlugu. Paasisaqarpunga, kingusinaalaartumik. Sunaaffa immikkuunngitsoq. Pipaluk naggat taajukua aamma puigortoorikka. Jakobsen Larsen. Aap. Uani eqqarsaatigalugu Naalakkersuisut Inatsisartullu 200 kronimik appaavigineqarput. Viceborgmester 200 kronimik qaffanneqarpoq. Borgmesterimmi appaavigineqassappat? Apeqqut taanna allaniit qaqinneqarnikuunngilaq, kia oqaaseqarfiginiarnerpaa. Tassa taanna tassaniiginnartutut inissipparput. Appaavigineqassanngillat. Múte oqaaseqarusuppoq. Tassami ataatsip nikisinneraninngaanniit massakkut isumaqarpunga naapertuilluartumik ingerlatsisariaqartugut. Folketingimi ilaasortaq, borgmesteri naalakkersuisunullu ilaasortat akissaateqqortunerummata taakkua qaffasinnerusumik Inatsisartuni ilaasortaninngaanniit kommunimullu ilaasortaninngaanniit nalimmassarneqartarput taakku, naapertuilluartumik taava ingerlasoqartariaqarpoq ataatsimeersuartut aalajangeruni imatut imatullu. Isumara ersarissumik uanga tusareerparsi appaanerit uanga tapersersunngilakka, kisianni amerlanerit tapersermatikkit taanna ataqqivara. Aamma kingunissaat taakkua allat ajornaqaataat aamma akuerineqartariaqarput aamma ataatsimeersuartuninngaanniit kingunissaat qanoq ittuunersut. Kattuffimmut piumasaqartarpugut naammassinnittoqassasoq. Partiiskatsit taamaammat aamma ersarissarneqarput, isertuaatsumik qanoq aningaasartuutit aningaasat taakkua isertinneqartut atorneqartassanersut. Pitsaanerpaamik kattuffiup ingerlanissaanut toqqammavisseeqataasussatut. Taamaammat massakkut nikisinnerisa aallaavigisaanik, aningaasanik atuisinnaassuserput aamma nikippoq. Tassa taanna akueralugu aamma pineqartariaqassooq. Taamatut nikisitsinerup aallaavigisaanik. Qujanaq. Tassalu ukua taakkartulaassavakka aalajangikkasi maannamut tassaapput: Naalakkersuisunut ilaasortaq qaammammut 2000 kronimik akiliisassooq. Aamma taamatullu borgmesteri, Folketingimi ilaasortaq, kiisalu Inatsisartut siulittaasuat. Inatsisartunut ilaasortaq qaammammut 800 kronimik akiliisassaaq. Første viceborgmesteri Rit qaammammut 400 kronimik akiliisassapput. Inatsisartuni ilaasortat kommunalbestyrelsimi ilaasortaallutillu tassa marlunnik qinigaaffillit, qinigaaffimminnut taakkununnga marlunnut akiliuteqartassapput 800 kroner plus 200 kroner. Kommunalbestyrelsini ataatsimiititaliani siulittaasut qaammammut akiliutigisartagassaat tassaavoq 300 kroner. Nunaqarfinni aqutsisut-nut ilaasortat 50 kroner. Tassa taakkuupput aatsaannguaq taasissutigereerlugit, inissitagut. Taamaammat paragraf 7-imi immikkoortoq 3-mi allannguutissatut siunnersuutit aatsaannguaq taakkartukkattut inissillugit inissikkutsigit allannguinissamut siunnersuummut oqaaseqartoqarusuppa? Naja Sofia. Naapertuilluanngitsoq eqqartussagutsigu uani uanga isumaqarluinnarpunga piffissaqarluta ukua takulaartariaqarigut immaqalu oqarluta nutarterinermi procentiili ukua aningaasanik pisartakkaninngaanniit procentiili immaqa naatsorsuutigilertariaqaripput. Isumaqarpunga uanga oqallisigeqqaalaartariaqarigut imaaliallaannaq ajunaarutissat, kattuffimmi ajunaarutissat, aningaasat eqqartunnginnerini eqqartulaartariaqarigut aalajangivinnginnitsinni. Imaaliallaannarluta alanngaarsinnaanagit Naalakkersuisuni ilaasortap aningaasarsiai appaavigiinnarlugit eqqoriaanermut imaluunniit kissaatigineqarnerminngaanniit naapertuilluannginnerusorivara taanna. Lad os lige tage 10 minutter. Aamma Naja Sofia qujanaq oqaatsinnut, aamma nalunaaqutaq imaalimmat, taamaammat ima aalajangerpunga ulloqeqqaatigaluta unikaallalerpugut, unikaallannitsinnilu eqqartuinissassinnut periarfissaqassuusi. Periarfissaq taanna atorluaqqunarpoq. Ataatseqeqqa uteqqissuugut killiffitsinniit marloqeqqa, marloqeqqa uteqqissuugut killiffitsinniit aallartilluta. Qujanaq maannamut. Ulloqeqqarluarisi, marloqeqqa takuss.